hraðar. Veit ekki hvenær munum nema staðar. Með sprungið dekk út í vegkanti, rúðu þurrkurnar hugga mig. Með þér góðir hlutir, þeir gerast frekar hægt. Bílstjóri mínu lífi, allt verður allt í Gult ljós, keyrum yfir, grænt extra tyggjó og stróksafón í diskadrifi. Ég rúnda með aðra hönd á stýri með bænum, á pick-up line með pick-up lineum, á 130 kílómetra hraða. Snýst bara að reyna að hafa gaman. Sírenuljós fyrir aftan mig, ég bið til Guðs ekki sekta mig. Með þér góðir hlutir, þeir gerast frekar hægt. Bílstjóri mínu lífi, allt verður allt í Með þér góðir hlutir, þeir gerast frekar hægt. Bílstjóri mínu lífi, þetta verður allt í Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já. Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já. Alltaf létt, já. Getur hvað sem þéttari, púla upp á þig. Ég þarf ekki að kynna mig, voru ekki sýni okkur. En það bara fortíðin, fer enginn að máti okkur. 8-10-6 þegar fyrir þig, tekur klukkan slag 3. Erum bara að byrja, ég og þessi strákar. Fyrir minna spýt í klófana, bara vakna við það. Að vera komin á annan stað, sem að tala tal, en geta ekki staðið stað. Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já. Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já. Vakið allan nóg, ég sé fallar á. Hún blautar en hittar svo. Hún farða í allan nóg. Já, hún farða í allan nóg. Shit svo poppin, hvað lífast upp á kók, líða að taka tók. Lífið mitt er bíó, lífið mitt er bíó. Stór skál og pía, oh wow, hún 10. Búið sikk upp í my homie, chillin' bara cozy, chillin' bara cozy. Minna kíka smá lífið, hafa gaman fólk tíminn. Svo kemur aftur tíminn, og við stingum á með þýðið. Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já. Já, þú hreyfir þig mjög vel, 100 grömm sem ég kaupa sel. Þetta alltaf létt, já. Þetta alltaf létt, já.
Jallinn er svo motherfucking clean. Þú veist að þú ættir hana, hún var alltaf mín. Alinn upp í Vesturbænum, California King. Já, já, já. Já, já, já. Já, já, já. Ég skóla af mér alla mína syndi, bitch. Gætir heyrt halleluja fokkin lindinni. Litli passa hvernig þú tala við mig. Ég millivíkt en ég með þungavíkt af pungbindi. Ég skóla af mér alla mína syndi, bitch. Gætir heyrt halleluja fokkin lindinni. Litli passa hvernig þú tala við mig. Ég millivíkt en ég með þungavíkt af pungbindi. Skóla af mér alla mína syndir. Þú varst góður, þú varst nálægt en engin vindir. Já, þú kannt að rappa, þú til hamingju með það. En fyrir utan það þá getur ekki neitt annað. Ok, þú ert næstur, ekki gleyma hver var fyrstur. Ég switcha flows eins og ég switcha þristum. Vesturbærin þú tekur þátt en við vinnum. Og við gerum ekkert nema við getum það 5 sinnum. Jallinn er svo motherfucking clean. Þú veist að þú ættir hana, hún var alltaf mín. Alinn upp í Vesturbænum, California King. Já, já, já. Já, já, já. Já, já, já. Mæt á stað, stoppa stutt, gerum mitt og fokka spurt. Beil á sjói, ertu frá þér, ég mætti með hækjur á mér. Erum færri, vorum fáir, missum cirka 3 ári. Fór í spaði, steppi láris, peningarnir þeirra dárin. Ég hef ábyrgðum að gegna, harka dóttur minna vegna. Safna upp í stafla til að geta degra hana seinna, yeah. Til að degra hana seinna, yeah, yeah. Ey, ey. Yo, yo, yo. Jallinn er svo motherfucking clean. Þú veist að þú ættir hana, hún var alltaf mín. Alinn upp í Vesturbænum, California King. Já, já, já. Já. Geitin var að mæta. Já, já, já. Hvað segir chat? Var að púla upp í tveggja sæta. Hey. Toppinn vatnið á mig draumar rætast. Jó, gæla mín er motherfucking fyrir sæta. Jó, ég geri þetta á einni, ég mun aldrei hætta. Ekki nokkuð tíma púla upp í tveggja sæta. Jó, droppa toppinn vatnið á mig draumar rætast. Jó, gæla mín er motherfucking fyrir sæta. Jó, ég geri þetta á einni, ég mun aldrei hætta. Ekki nokkuð tíma. Hún er rosa sæt, hún er með stíl. Ég það nýja CCTV peysu sem er flís. Bitches eru á mér sem að reykja mikið weed. Prinsessutnar mínar drekka alltaf bara vín. Ég er veikur, engin tími, sko það sefur mjög lítið. Allir hérna rosa rakir, það er vatn og svaka dýpi. Haldi á sér, held áfram að fá mér. Þið eru ekki að mega moves, þið eru ekki að fara að ná mér. Var að púla upp í tveggja sæta. Droppa toppinn vatnið á mig draumar rætast. Jó, gæla mín er motherfucking fyrir sæta. Jó, ég geri þetta á einni, ég mun aldrei hætta. Ekki nokkuð tíma púla upp í tveggja sæta. Jó, droppa toppinn vatnið á mig draumar rætast. Jó, gæla mín er motherfucking fyrir sæta. Jó, ég geri þetta á einni, ég mun aldrei hætta. Ekki nokkuð tíma. Eins og allir hati mig en allir að elska púla upp með Geisha gang. Ég með stæla, ég gengur kvikki fenri. Ég með binna byrjaður að fucking finna mig. 1-10 shit og ég þarf ekki að kynna mig. Ekki vera að tala dóp ef þú bara að skrópa. Þarft að vera á götunni að slenga. Ekki heima dópa, fæ með lykil á hendina, hnífinn á putan. Löggan tók mig á 100 og ég var að skuttla. Púla upp í tveggja sæta. Droppa toppinn vatnið á mig draumar rætast. Og gæla mín er motherfucking fyrir sæta. Geri þetta einni, ég mun aldrei hætta. Ekki nokkuð tíma púla upp í tveggja sæta. Droppa toppinn vatnið á mig draumar rætast. Og
Jó, chatið lit eða? Geitin mætt. Chatið er fucking lit, maður. Döps í chatið. Tíubleki síma ringjandi stanslaust Ég stafna þessi leik og ég er að sanna þessi Engin tíma fyrir þetta svið Þannig ná ég breyt Þessi steina glimra á mér Þessi galdin á freys Tíubleki síma ringjandi stanslaust Ég stafna þessi leik og ég er að sanna þessi Engin tíma fyrir þetta svið Þannig ná ég breyt Þessi steina glimra á mér Þessi galdin á freys Ekki tala við mig, nei, nei Ekki tala við mig, nei, nei Ég hef verið verri Segja nei, nei, nei Smá beða trubla mig með láta læta álpast þinn Ekki vera að fyrsta mig, þetta er búið þú fortíðin Fullt af fólki segja shit en þau ekki að fatta mig Ég hef verið verri Döps í chatið. Chatið lit. What's up, chat? What's up, chat? Þannig erum við. Aðeins að fixa shitið. Aðeins að fixa shitið. Ég hef verið verri Það var ekki búin að fixa shitið, sko. Ég var ekki búin að hafa tíma. Ég var búin að vinna í alltaf dag. Hvað er þú búin að gera það? Er það að tala um mig? What's up? Sæði chatinu, hvað er búin að gera það? Jó, chat. Ég er búinn að senda tölvupósta í Ívar Guðmunds, Sigga Gunn, Sigga Gunn, Egil Plóter, Egil Plóter, Gústa B, Gústi B, Hittu Big Income Pelli Pelli og með Brynjar Eika Mission. Mission. Rosalega dagur, sko. Við mittum Mission. Jó, fáum við ekki fucking dubs í chatið, eða? Jó, dubs í chatið, eða? Fáum við ekki dubs í chatið. Hvað getur maður að sé hvað margir að horfa? Það er hérna, þetta er alltaf aðeins hægar hérna. Já, þetta kemur líka, við erum komin upp í 200 eftir, sko. Snilli Pill, first time in chat, velkomin. Mod Steppi að púla upp. Skál fyrir því. Mod Steppi að púla upp. Mod Steppi að púla upp. Hann er með motherfucking package, maður. Package á package. Jó. Þetta er shit. Tilkynning. Rísa tilkynning. Velkomin í hópinn. Takk fyrir að styrkja mig. Hjálpa mér. Steppi, hvað er þetta? Já, sorry, hugmyndunar voru búnar. Styrkja mig. Hjálpa mér. Svenni subscriber. Þetta er magic, sko. Þetta er magic rip fyrir lífið. Ég kom með í pókana. Hjálpa mér. Chat, þetta er stórt. Svenni subscriber. Velkomin í Heyrðu, hópinn. það er svo Styrkja mikið. mig. Hjálpa mér. Svenni subscriber. Það eru margir sem skrefa. Svenni subscriber. Heyrðu, Velkomin í hópinn. Fokk hvað eru margir sem skrefa. þetta er ekki, Velkomin. þetta kostar eins og, Nei, heyrðu, býtur, þetta er Ingo Guðjón að gifta, fucking legend, Velkomin maður. í hópinn. Þetta er ekki VIP, Styrkja ja? mig. er ekki þetta? VIP, maður, Ingvar, með maður. Svenni subscriber. Svenni A subscriber. lot of subscribers on my Já, Twitch. maður. Takk fyrir að A styrkja lot of mig. motion. Hjálpa mér. Hérna, sendið þið endilega Svenni á subscriber. vinningar Velkomin í að hópinn. við séum fucking live. Styrkja mig.
Og ég veit að þið eru að spila Fortnite og gera eitthvað shit og horfa meistardeildina og drekka ykkur bjóra og eitthvað. Í hópinn. En Styrkja mig. Hjálpa mér. sendi á vinningar að tune in. Sætni í subscriber. What the fuck? Í hópinn. Takk fyrir að styrkja mig. Chat. Sætni í subscriber. Hvað stendur þetta? Velkomin í hópinn. Er það í gjafleikur eða er það bara að gefa mér? Þetta er fyrir ykkur, þessi póka, en húan er unreleased gjafleikur hérna. Unreleased. Húan fyrir chatið. Super babe. Super babe. Hver, ég er að fara í þessa núna. Já, ég farið, matchum trippin fyrir. Jó, chat, unreleased, Reykjavík Roses, við ætlum að gefa þessu eftir. Herri, ég ætla að minna á eitt. Býtu, er þetta alltaf... Hvað ertu með þessum skjá hér? Ég er aðeins að fá setup, sko. Já, sko, þetta er bara það sem að ég er að horfa á akkurat núna. Já. Ég ætla að sýna þér, Spinni, já. hérna er sko, hérna er chatið, sko. Já. Hérna er, ég fekk ekkert hæp frá chatinu á þetta. Ég var reyndar hérna, hjá einum hérna, sagði þetta að vera greil. Með sko, Eggert Unnar, subscriber minn og kunningi, hann sagði að aldrei séð þetta spila Nei, aður. Þetta er... Og ég fekk eitt komment frá chatinu. Ég fekk eitt hæp. Jó, tjekkja á Discordinu. Ég byrja ekki- Discord botið svarar eða skrifa Discord. En fara Ég niður. byrði ekki meira, herru, hérna var bara eitthvað trippa. Ok, sjúkt. Fók ég sjúkt eitthvað slagja á þýðin þar, þetta er ekki svona chat. Nei, ykkur, ég veit ekkert um trippa, sko. Nei maður, þú varst að tala um Fortnite. Ég hef aldrei trippa. Maður þarf að fara niður. Þú fínur húfu, sko. Ég er að kíkja í þetta líka, sko. Þú mátt fá blika, sko. Viltu bleika það? Já. Fara í þetta, hérna. Arni Káringur. Reyndar, Aron er káringur. En þetta kostar. Þetta kostar. Þetta kostar. Ég ætla að segja ykkur eitt. Ég er að spila 10 bleiki símar, menn ég klæði mig í bleiku Bleika shit. unreleased Reykjavík Roses peysuna mína. Treyjuna mína. Ég ætla að segja ykkur eitt, kæri chat. Það er ekki ódýrt að fá. 49. Það er sama. Ok. Ákveð 49. Það er ekki. Ég veit. Svarta húan grjótörð. Það er nú póka. Nei. Mint. Tja, þetta er mint. Ég ætla að segja ykkur eitt, chat. Það er fínt að hafa smá betta. Ég var að horfa um daginn og það er fínt að hafa smá betta. Tónlistarbetta. Bara tónlist undir, skiljum mig. Já, satt. Það má lækka aðeins, kannski. Það ekki, chat. Já, sko, Steppi þarf eiginlega að segja til það, hann er að horfa á Hann er að streaming. horfa á streamið, já. Við erum bara eitthvað okkar heyrðan okkar stillingar, sko. Einmitt. Chati, hljóðið í lagi, bettin í lagi. Hvað mun svarta kosta? Er það ekki bara að græja húa á yngvar eða? Jú, hann var húfu. Jú, Eigar, við græjum nú bara húa á þig, sko. VIP dæmi, sko. Þetta kostar að fá Ronnie Christ, eins og ég sá einhver kallaði mig inn í chatið á Discord, sko. Já. Ronnie Christ, það er gott. Ronnie Christ. Það er ekki ódýrt, sko. En það setti ég mig sjálfan í samband við styrktaraðila Spinna. Og sagði, ég er hérna að fara í spinna með Binna í kvöld og þetta kostar. Það eru fleiri Takk fyrir að styrkja mig. Gifts, já, yngvar er fucking að gefa, sko. Poppin off, sko. Sætni í subscriber. Velkomin í Jó. hópinn. Takk fyrir að styrkja mig. Reyndið blingið. Þetta er fucking krypto mitt. Sætni í subscriber. Þyrst ekki bönkunum. Sætni í subscriber. Styrtaralinu mínir, þeir leggja bara beintinn á þennan, sko. Basically. Hjálpa mér. Það er að móla á fleiri. Sætni í subscriber. Jó, er Gísli Martin í chatinu? Velkomin í hópinn. Er hann í chatinu? Er Gísli Martin í chatinu? Hjálpa mér. Sætni í subscriber. Sætni í subscriber. Hvað ætla að segja hann? Hann ætlaði að koma, sko. Já, ég hef ekkert að segja það, sko. Hann var bara að tjekka hvort það væri komin í chati. Sætni í subscriber. Sætni í subscriber. Ég sagði, ég ringdi í Ása hjá Dominos. Á meðan þú segir þetta, Sætni í þá ætla ég að spila klipp af mér. Sætni í subscriber. Vinna rank. Velkomin í hópinn. Rank 1 í Fortnite á Íslandi versus Lil Binni. Sætni í subscriber. Velkomin. Sætni í subscriber. Velkomin. Já, bara segðu það sem segja. Við þið að horfa fyrst, en það voruð að vinna rank Sætni í subscriber. 1. En ég ætla að segja, það er ekki ódýrt að fá rank Kristi í Takk fyrir að styrkja mig. þáttunni, sko. Þetta setti ég mig í samband við styrktaraðila Lil Binna og sagði, ég er að fara þáttinn í kvöld og Velkomin í hópinn. ég ætla að hóra með þessu út því að ég geri það aldrei. Hjálpa mér. Sætni í subscriber. Við erum að fara að borða það í kvöld. Ég hef verið verri. Ég hef verið verri. Ég held náttúrulega að heyrði enginn hvað það var að segja út af öllu þessu. Ég veit það, sko, það er bara fokkin mikið að shit hérna. Út af öllu shitinu. Ég er að pæla að, Það er að mjúta þetta gift, sko. já, þess að mjúta þetta gif, eða. Ég er með síðasta
Pineapple, nei, hvað heitir þetta? Ertu búinn að smakka nýja Happy Hydrate? Nei. Það er engin fiskur, það er engin fiskur í þessu. Það er ekki fucking fiskur í þessu, sko. Herru, að ég sé ykkur, collab, send á mig. Hæ, þín býður pakki í ölgerinni. Ég ekki, ok, sure. Fór upp í ölgerð til að segja hann að blessa pakka og í fyrsta lagi þá var engin merktur Arne Kristni og í öðru lagi þá voru þetta 2 collab. Veitu hvað ölgerinn er langt í burtu eða? Nei. Jó maður. Þú ert að grínast. Nei maður. Bara eins og ég get ekki kætt með 2 collab og bara 400 kall. Bara eitthvað ell í chati sko. Þú ert að grínast. Ell í chati sko. Chat. Bara Happy Hydrate, engin fiskur. Fucking 2 collab, láta mig keyra, veitu hvað ölgerinn er langt í burtu eða? Og Ölgerðin lét TikTok-geitina keyra til fucking úr bænum. Raskats. Og þú ert úr Vesturbænum. Já maður. Born and raised. Og allir vita að fólk sem Ég er býr í ekki mikið að fara úr. þeir finnst langt að fara upp í kringlu. Já maður, ég er ekki að fara mikið sko, þetta er fucking ell. 2 collab Hydro, bara Ég ætla að fisk. giska þetta fyrst skipta árinu sem þú fer lengra en kringlan. Ég er ekki mikið að fara sko. Nei. Ég er bara. Já. Elkar Og hann sótið 2 collab Já, með einhverjum maður, fucking ok. fiski. Já maður. Og Við erum að sippa Og ég Happy Hydrate over here, og sko. ég las hvað fólk var að fá kassa og bara einhvern svona kössum, hún eitthvað, hvað, Aron Kristín, bara eitthvað, komið kona, og ég var Það eitthvað, er fucking gömur kelling sem veit ekki shit. nei, og ég Ok, hérna, svo. og ég eitthvað svona, hún eitthvað, ég finn þetta ekki, ég sagði bara, ég ætla að kíkja í kassan og opnaði, það var svona eitthvað gjafa askja, Já. 2 collab, og ég sagði, herru, ég þarf ekki svona kassa, ég er farin, sko, ból bara, sko, Ég get að disla á Ölgerðina, sko. þetta er ell, sko, en sko, já maður, þetta er bara mestu mislestur, verður allan með eitthvað golfmerki, eitthvað golfkúli eitthvað, fuck do I know, maður. Gauður, Við látum mig keyra eitthvað lengst í burtu til að fá 2 drikk. gauður, ég Það er rusl. hef lent í sponsa mislistri líka, sko. Ég get alveg trúið að það er no beef, sko. Nei maður, ég er ekki með bíf, við vorum að spila fyrir Ölgerðina og við erum alltaf að þykja pening og ég elska light og eitthvað svona shit, en þú veist, það er ekki verið að senda við fyrir Ölgerð til að fá 2 drikk. Nei, satt. Ég Kemur 500k, ég lenti í skal þessum checka SS, bærens bestið. Já. Og ég name-droppa á hann og annað, þeir fá alltaf auglýsingu hér núna. Það kom eitthvað gjafabréf og svo hérna var hann ekki til að borga fyrir henni, þú veist, geti sýnt yfirmanni sínum eitthvað hvað það er mikið snildu, ég átti að gera þetta og gera hitt og eitthvað og Þú ert búinn að vera promótor að BB hér, eða ekki? já, þú veist, Gerðu það, ég fekk eitthvað gjafabréf og eitthvað, Já. gaf þau bara eitthvað, skilur. En ég er ekkert bara að hoppa hæð minna, skilur, fyrir Nei. eitthvað fucking Pullur? 30 pullur, sko. Nei, ég er ekki hundur, sko. Nei maður. I got that dog in me, ég skilur Já, ekki já. spila doghouse og hvað, en En ég þú er ert ekki ekkert fucking hundur það er að gefa mér 30 pullur, sko. Heyrðu, og svo bara sendur hann bara, herri, já, er þetta ekki til að setja inn TikTok bara, en að reysa tilkynning bara og tilkynna nýtt samstarf með bæris bestið. Ég bara, hvað er? Nei, ég sagði ekki sem hvað, ég svaraði þessi. Nei maður. Ég er búinn að svara sig, bara, hvað er, þú er búinn að sanna fyrir mér Þú ert gagslaus. að þú ert fucking gagslaus, þroska eftir mongolíti og ég lefði ekki að svara þér. Hvernig er hljóðið chat? Fáum við dubs í chat eða? Já, tjá, hvernig hljóðið, fáum við dubs, já. Herru, við erum að fara að frumsýna nýtt, sko, við erum að fara að frumsýna nýtt tónlistavídeó, sko. Já maður. Hey, jó. LMD. Ég ætla LMD. að læti beinni CBD frá Reykjavík Ketchup áður en að ég setja Þú veist, tónlistavídeó, sko. það þarf að mirrora shitinu sko. Hvað Fattar segirðu? mig? Monta Aron, gera eitthvað. Erum ekki með shades? Já, byrju, hvað er shades? Það er alltaf shades að halda Ég er með shades í shades. CBD-stofunni, sko. Hann er með shades. Ég ætla með shades. Shades of Reykjavík. All orðafórið. Valsner first type in chat. Hver er með all orðafóra? Útskýrðu nánar. Það er örgulega... Þetta sko. Þetta er hot. Ég reyndi að fatta að ég þóra ekki kannski enda að sína það mikið, ég verði bara að banna þessi. Ég verði þess að semi, ég veit ekki, jú, eiginlega. Næst ég bara að banna með hana. Reykjavík, ég sé síðan ykkur að píka að þetta sko. Byrja vel. Skræber, velkomin í hópinn. Takk fyrir að styrkja mig. Hjálpa mér. Sælni í subscriber, velkomin í hópinn. Ó, við erum að... Sé hvað ég þarf að slökka á þessu Þetta var Þarna- snippet sko. að tísa.
Tja, það var running back, eða? Það er myndið alveg með. Herru, ég sendi á mína menn og ég þarf að fá að logga mig inn á ríspina aðgangi minn á eftir, sko. Allow it. Það er að lækka í mér, þannig að Það er lækka í shiti. Búið stefni. Það er ekki hverju. Lækka í Aron, Já, ég er bara að spila vídeo og ég vil ekki hafa tilkynningar og alltaf komið. Running back. Í þáttur. Twitch, this is CBD. Ertu búin að mjúta Já. tilkynningar þar? Já. Running back. This is CBD. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, hann fucking splæst á mig, þurfti ekki að nýta 2 fyrir 1 tilboðið. Svo blandi manni, hann fór æsturinn, nóg til á þessu heimili. Að hann sé nýr í leiknum, ekki séns, skulla mömmu þinni heim á Mercedes-Benz. Kom frá Rússlandi, komrad, tala rússnesku í síman. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Pepsi chati. My bad, ég var með mjúta mic Anna L. Ég var að fá L í chatið fyrir Lil Spinna. Hún var að jeppa sko með mjúta mic. Það sem ég var að segja er að ég var með tónlist undir á meðan ég spilaði lagið. En það mun ekki koma fyrir aftur þegar ég spilaði þetta aftur á eftir sko. Rísa tilkynning. Já, tjað. Það er rísa motherfucking tilkynning. Ég tek lærdóminn. Rísa tilkynning á leiðinni. Það verður risa tilkynning á eftir í þessu chati. Það er rísa tilkynning á leiðinni. Við erum live. Fáum við R í chatið eða? Ég ætla að gera eitthvað Instagram shit. Maður er poppin á Instagram. Chat, maður er poppin á Instagram. Jó, ég fíla Instagram sko. Ég er Instagram maður sko. Það er Instagram rísa tilkynning. Ég er með svo fucking vandræðilegan algó á TikTok, ég myndi aldrei kynna ykkur hann sko. Á Twitch. Ég er mjög spyrjandi með algóin minn á TikTok sko. En Instagram... Ekki að taka doomscroll session á TikTok? Ekki á mínu, Jó. á þínu. Þú er með gott, þú er búinn að passa þinn. Á hverju þú með eitthvað liðlega? Ég skal bara sína það. Ekki segja neitt, en þú veist, þú þarftur að vera bara eitthvað... Can't let my friends know I fuck with this. Gæri, þú erum að mjúta, en það er bara gæri. Erum við mjútaðir? Nei, við erum ekki mjútaðir. Þú verður að modda chati á skjáin, sko. Tjati. Það er á skjáin. Þessi, svo aðra sjá það. Hvað ertu með eitthvað fucking... Ekki segja. Nei. Gatekeep. Eitt like hérna á eitthvað. Lame. Headshot að posta. Við erum ekki verið að sína þetta, sko. Nei maður, ég veit það sko. Aldrei sko. Það var svo surt. Bara eitthvað surt. Já maður, þetta er bara mitt helviti sko.
Já. Er Aron 1.50? Nei maður, ég er nær 1.90 en þú heldur sko. Chew on that. Herru, erum við með ríspinn í gangi? Má ég sjá hvernig þetta er á... Erum við bara með stóran skjá eða? Já, breyðbyrjar. Þetta var bara gott maður, fólk horfa á okkur maður. Ég er svo slippinn hérna En þú getur alltaf að klippa þetta og það er ekkert gamling sem þið kemur bara. Bara taka Er bónus. autospinn í gangi? Já, veist, ég var að taka bónus á það, sko. Já, ok, Meðan við vorum að... Ég er bara... Já, ég er alveg... Það er náttúrulega... Ég var að læra með mót Magga hérna, sko. Mér er hlið. Mátur Ronni með það, Æmi, það var að senda hérna fullscreen. Já, ok. Það er fucking gott að vera með fullscreen í gangi, sko. Vanlega, sko... Sko, ef ég væri ekki með mótana mína... Já. Það verður engu nær. Ég veit ekki hvað ég var að sína í þættinum, sko. Gaurar, þegar þetta sjá fucking algóðans Brynjar, sko. Fucking hell. Þú gefði passa þetta aftur. Ég skal sína ykkur algóð. Dúmskurlum aðeins á mér. Ég vil líka bara fara inkognito. Já, chat. Það skiptir ekki. Það er að gera núna. Ég ætla að... Erum við autospinn í gangi? Tala við stream. Maður þarf aðeins að nostra við kassan samt þegar maður er að gambla, Ég sko. þarf að resetta það Já, eftir. ekki stressa. Þetta er bara ég þarf að láta Man ekki my password. Heyri, chat, hérna, segið okkur núna hvað þið viljið sjá frá, þú veist, bara fucking, tökum bara Q&A á þetta, sko. Það eru 70 mann sína, við erum dættum í 200 á eftir. Segið bara hvað þið viljið heyra, hvað þið viljið vita. Já, ég ætla að leysa frá skjóðunni, sko. Ég er til í að segja allt, sko. Já maður, gaur, ég er bara open bók, sko. Þetta er bara free game hérna, sko. En þetta kostar, sko. Það er ekkert ódýrt að fá Ronna Chris í þáttinn, sko. Og það er fakt, sko. Aron að taka brainrot quiz, já, gaur. Skipið til skína live performance. Þetta kostar. Nei maður, Lil Binna algorífilega bara búið, sko. Það getur verið að þurfa að taka versa á skipið til skína, sko. Freestyle verse, mögulega freestyle session eftir, sko. Já, freestyle sess, ég til freestyle sess. Jó, væntanlega, en það er besti freestyle, bara besti freestyle landsins. Þú getur skrifa Ron... Hvað, ég var að kalla það eitthvað? Ronnie Christie. Finnum við að lesa tjallið að við byrjum tónlist. Það er tónlist. Ég er ekki tónlist. Við erum að hlusta á Geysi Kartel. Chat, hvernig er það? Heyrðu það? Heyrðu það? Þetta er alltaf hátt. Heyrðu, chat. Ég er að koma ekki. Ég vil sko lækka því. Heyrðu þú háttara? Já, smá, ég er með 2 hérna. Já, 2. Chat, það heyrir ekki ennþá. Já, Hvað hækka meina? Hækka, nei, veist, þetta er hátt, sko. þetta er hátt, sko. Við fyrir tilbaka inn í stream managerinn. Hljóð, getur ekki bara hækka hana eitthvað? Þú hækka hljóð hérna. Ha? Hækka bara hérna. Sæt Gella í Reykjavík, keyrir á Tesla. Sæt Gella. Mót Maggi. Bless. Já, við erum ekki með sound á neinu í þessu lúki, við þurfum að laga aftur sama og gerum hana. Heyrist ekki einu sinni í okkur? Jú, heyrst ekki. Hvað? Focus your shit Já, to stöttu bara hljóð. Focus your shit to Focus your shit to Ég er bara læg. Focus your shit to Focus your shit to Þetta er komið. Allt sem við gerum að það enda númer 1 Ekkert sem að stoppar okkur, við gerum ekkert breytt Það er mjög mátt lækka þessi í blóð. þangað til að ég deg Við erum Hvað yngur sagði búin að við erum Og þá ætla lækka... Og vækka, takk fyrir þetta. First time í chat, vetur, velkomin, velkomin. Herri, við erum að skoða þessi chati. Velkomin. Það var eitthvað fokkin mikið. Þeir segi, jó, ég er open bók en þetta kostar. Það er reysi tilkynning á leiðinni. Meiri flóð. Við þurfum að fá að minnstakosti 200 manns. Ég er að láta shit hérna, sko. Ég er að lækka meitina. Ok, maður sjá. Lætin. Rissparty tilkynning. Ef að hafa rissparty, eða? Það er rissparty 24. mæ.
Aron taka brainrot quiz. Það er Binni. risa tilkynning á leiðinni á streaminu hans, Binni Rino. Endilega, tunið inn. Opin bók. Hann segir hérna, Binni, hvað er Nemanja að taka mig út af? Veit ég hvað þýðir? Það er útskrifa betur. Snill Binni er döp að skora úr left back. Eða er ég kutt? Skora úr left back, vinstri bak. Það er bara fokkið vel gert. Það er fokkið vel, sko. Vil sjá okkur taka 200 evri bonna right now. Nice. Nice. Nice, það er nice, sko. Fokkið Þú nice. kallaðir það? Já. Það er ekki fyrsti kassin sem við fyrir í, sko. Ný. Á 17 eurur. Lúka bara mest í heimi, sko. Já, ég veit það, sko kassin er, úst, þetta er svolítið mikið ofpepp stundum, sko. En gaur, samt skal ég segja þér að það er fólk að nóta sem finnst það bara fucking nice. Já, bara fá eitthvað. Já, bara sem betur fyrir er það ekki við. Já, ég er bara, Það er ég ekki er bara verið þakklátir. Halda ég sé Það ekki, byrjum halda ég sé ekki komin að ekki vinna pening. Nei, bara Ég ætla að labba með 17 AFK evrur. 200 kr. 17 eurur. Nice. Nei, þú veist, jú, ég veit ekki. Nei, ég veit ekki. Eitthvað, fokkið söpfið eitthvað. Já, þú veist, það Það fucking kostar, söppi sko. og ég er, þú veist, ekki að fara að gera þetta í það, sko. Herru, hvað er þetta? Twitch.tv. Lilbinni, blessaði meistari. Lexi... Hvað sagði þetta? Ekki þetta Lexi Blaze. Já. Ekki þetta Lexi Blaze. Allavega velkomin. Já, Real Ones mun eftir því. Það er fuck. Já. Jó, Lexi Blaze er í chatinu. Já, hvernig hefur þið vinnir? Hvernig hefur þið vinnir? Chatið er lit. Tune in, baby. Herru, ég veit ekki, ég held að mista það eins. Á síðasta streami þá droppaði ég lagi sem þú ert fít á. Lil Binni, fít Lexi Blaze. Og það er á Discordinu, ef að fólk vil rulla sig þangað inn á og vera með. Vera með í veislinni, þessum að taka 200 free Herru, ég skal köpa þetta. Já, takk. Sjá þetta fyrir ykkur. Þetta er tenni bjórinn. Ég hef bæðið, ég held að ég hef lúkið coinað það, sko. Tenni bjórinn er frá mér, sko. Kallinn coinaði tenni B, sko. Gef ykkur allan á 13. Ok, 5. Ok. 5. Herru, link á Discord. 15. Mótmagi, hendur link í Discord. 14. Þetta er big. Þetta er big. Þetta er alveg fínt, þetta er mjög fínt, sko. Byrju vel. Messi er Ronaldo, alltaf Ronaldo fyrir minn smekk, sko. Messi á mér held ég, sko. Góður gaurar, sko. Sjá þetta fyrir ykkur. Er þetta stykki í miðjunni eða? Nei. Multiplayer eða? Er þetta stykki? Þetta er ekki... Það fylla lengst til vinstri. Það getur verið eitthvað. Fylla næst lengst til vinstri af stjörnu, sko. Mér finnst þetta fyndið. Þetta er eins og ekkert að manifesta, sko. Það er líka verið að trubla með hana. Það er bara, fólk elskar að trubla Lil Binna, fólk elskar að reka Lil Binna. Ég er að sjá þetta fyrir mér núna. Við erum heppnir, við erum töfald. Þetta er okkar. Mega! Maggi Mega. Maggi Mix. Maggi Mix, Binni Mix. Ég er Maggi Mix með swag Íslands. Þú veistu það? Ég er basically Maggi Mix ef hann var með swag. Ekki að þess að swagga þess Magga. Seli, Aron Kristín, þú mátt alveg beila á þessi TikTok þín. My guy. Þú getur bara unfollowa eða bara logga út. Yo, what the fuck? Time out. Já, time out. Jó, ég skal freestyle skipið þig á eftir. En fyrst erum við að vinna fucking pening. Það er mínu time out. Þetta var tap. Þetta var ekki næst. Meira en ölgerðinga þér. Já. Ölgerðin verður alls að því að það kostaði þig meira eða ef þú er ekki að Tesla, það hefði kostað mig meira að fara að sækja þetta heldur en að kaupa þetta bara í næstu búðum. Ölgerðin verður aðeins átt að sjá því, sko, eða alltaf átt að sjá eiginni, sko. Það er settu
Pilgrim bónus. Já, sett síðan hérna það sem í gangi á skjáinn, notepadið. Jep, padding up. Spinna með Runny C, Skippity Skina, Live Performance. Þú binni algórivíli Ég sýta bara á, ég aldrei að fara að revíla það sko. Eða hvað? Það verður 200 manns að revíla ég algórivíli. 200 viewers simultaneously. Sim, það skilja það þér. Sim is short for simultaneously. Maður ekki hitt sem ég ætla að setja. Hversu mikið hefur þú tapað? Hörðu, fun fact, á fyrsta streaminu mínu þá væri svona næstu 200 skall niður. Ekki mér neitt spons eða neitt. Og síðan heyrðu rísbyrni minn 2 dögum síðar og bara þetta fucking nice. Bara að styrkja þig. Þú að tapa. En samt ég get alveg stundum ekki sitt í mér sko. Stundum ég en bara eitthvað just to feel something, bara spila, stundum vinn ég. Þetta var bara rugl. Eins og til þess núna, nú ætlum ég bara að kaupa pening. Nú ætlum ég bara að kaupa og ég ekki að fara að hætta svona sko. En ég get ekki að loka hana mitt. Og ef þú lokaði hana þitt, ég ætla að kaupa mér í hérna á meðan. Incognito. Veit ekki þetta. Veitu, er þetta PC-töla? Já. Hérna. First time in chat, Hákon, velkomin. Þessi kallinn. Þetta lit. Risa tilkynning á eftir, ef að segja klukkan 10. Já. Það er heyri Guggu fyrst sko. Ó, komst inn. Ey, maður er með eitthvað. Þannig að þú er tjattið það. Hvað er tjattið? Opna kistur í síðan. Opna kistur í sér. Fuck, það væri reyndar rosalegt sko. Og bara logga inn á Steam bara. Herru. Kaupa bónus. Buffalo Kings Megaways. Á hverju er það eitthvað stærst? Breytti venjulegt. Herru, Helga ætlar að koma á eftir, segir hún. Girlfriend reveal, eða? Girlfriend reveal í 2K. Herru, 200 views og það er girlfriend reveal. Hérna, ég er að kaupa bónus. Ég er bara með 300 eurur. Þú veist, okkur er Buffalo King eitthvað, þú veist, þeir eru eitthvað að tala mig, sko. Money Train. Við, með þá, í hvað kassa lendi ég kassan í brati í? Það var eitthvað svona heit gælla, sko. Ég fíla það persónulega, sko. Já, Ég fíla svona hárrenni leikir, sko. Ég er sammála, sko. Ég skal segja, klubbt upp af kassaleikurinn í Rísbjörn verði aðeins meira hárrenni. Athena's Glory. Oh shit, stór tilkynning. Rotten Switch. Þetta er eitthvað Lil Binna. Þessi smá Lil Binna lefur. Hver er binnalegur? Rotten Switch. Útskýrðu. Nei, bara þú veist. Úldin. Erum við að henda okkur í Rotten? Hvað með ég skal segja þér hvað Æ, þetta er ekki. Þetta er dark. binnalegur leikur. Viltu fara í binnalegasta leikin? Nei, mér langar að fara í eitthvað sem er bara eitthvað Dork Unit. Er þetta eitthvað? Dork Unit. Ef þú fara í binnalegasta leikin. Já. Þessi er binnalegur. Þessi er binnalegur? Já. Ok, I'll take it. Þessi er alveg frekar binnalegur. Eitthvað að droppa. Já, Það er bara 20. 200 eru Döps, hei, 3x. 3x. Hvað, íta á hvað? Já, veldur. Fuck, það er hurfu. Ég veit Það er með 3 líf.
Þetta er eitthvað bull. Áttu ekkert spinn eftir? What the fuck? Þetta er bara eitthvað raug. Það er ringir í, nei, 3 líf. Var ekki 3 líð þannig? Hjúkett. Já, það búið upp í hægra horni. Ég er að fylla þetta þarna fyrsta sko. Ég er að fá þarna þetta ekki sem byrj. Ég þarf að pakka núna, annars tapar maður öllu. Fuck. Er þetta búið? Þetta er búið? Nei. Hvað er þessi binnaleikur sættur? Sjá, hvað finnst chattur þennan leik? Sem að Aron valdi. Nú fer ég binnaleikin. Nú fer ég alvöru binnalegasta leikin. Ringja í ríspil, sko, endur greitt. The fuck? Wanted Dead or Wild, þetta er þetta Ronna leikurinn sko. Það er lesta leikurinn. Finnið, þriðjast tilbúðar. Nei, þú varst að segja TikTok. Geitir hann að hætta að posta TikTok? Já, hver er þessi gæðir? Máli grjóta sig sko. Já, hvernig maður bara grjóta þig. Það er trainrobbery. Fyrir bara restina sko. Já, allir. 1:40 með nógu það. Nei, fuck. Restina svartan. Ég vil segja ykkur þetta er vonið. Ég vil segja ykkur eftir af hverju þetta er ekta binnaleikur. Þú maður fara að velja. Ég skal vera dæmi. Sticky Wild. Sjá þetta fyrir ykkur. Sjá þetta fyrir ykkur núna reyndar. Við það kemur hérna. Já, þú veist, don't even let me know, sko. Gríns. Núna getur alveg henni bygg, sko. Þetta gæti lent bygg núna að það kemur eitthvað gott hana í miðunni sko. Kannski. Þetta gæti alveg verið bygg. Ætli í chati eða? 30. 30 eurur! Já. Það er 60 eurur. Það er ekkert svo mikið. Glöður? Hey, Aron Móla, velkomin í chatið. Aron Móla er einn af mínum styrktaröðlum. Ég ætla að segja hans hvað er að frétta af honum. Hann var með sitt fyrsta uppistand hér daginn. Og ég fengi að heyra að það hafi gengið mjög vel og var mjög fyndið. Við erum að fá okkur í kannski eins og einn bjór sko. Já, ég ætlaði að vera búinn að panta það, sko. Það er risa tilkynning eflust eftir bara 13 mínútur. Eftir 13 mínútur kemur risa tilkynning og þá voru vonandi bjórinn kominn. Við skálum. Ég kaupi einhvern feitan bónus, opnum matchatakkpakka. Ég er reynda með aðra tilkynningu. Það er allir að fara á heilsuhyllan og fá sér bætefni. Eins og hvaða bætefni? Bara magnesium, maga, Stefi. B-vitamin, Hvað? eitthvað shit. Sprayð? Við erum náttúrulega með bætefni hérna, sko. Viltu bæta hann? Já maður, við erum Já, ég er alveg til að spraya það Ég ringdi í saman. félaga minn, Ara Friðins, í dag. Það verður fremur sem frændinu. Góður maður. Það er 300 eururnar bara hurfu, sko. Já, ég skal kaupa meira. Þetta er bara kláraðið, sko. Ég ætla að ná þessu tilbaka, sko. Ég kenni ykkur að ná þessu tilbaka, sko. Hey, Aron Móla. Móli. Þessi tjatinu. Aron, hugsaði, þetta er eitthvað... Spurninguna mína. Já, ég sá ekki þetta á spurningið þín. Hi, Klebby Boys. Johnny Nonni. Það er komið pölslæðin núna. Sælir. Hvað er lightning? Já, Aron, lestu þetta spurningum og smót steppa hérna. Aron Móli, hvað er uppáhalds teið hans Bruce Lee? Veit ekki. Karate.
Það er... Þessi góður. Karate. Herru, við erum að landa eftir 100 viewers og það er risa tilkynning eftir 12 mínútur og ég er að fara að vinna alla peningin tilbaka í Lightning Roulette. Og ég er að panta bjór. Þetta er bjór. Já, ég er að panta bjór. Ég er búinn að eyða meira en 1 milljón í dag og ég ætla að halda það áfram. Ég er ekki að grínast, sko. Það er fucking dýrt að vera Aron Kristinn. Þetta kostar. Þetta kostar, sko. Enda þegar Brynjar segja, ég ætla að fá þig í streami og segja, já maður, þetta kostar. Þetta er sem við vorum. Aron Kristinn Sem við erum alltaf með. kostar. Já. Herru, það er 3, 9, 3, 9, 1, 16, 23, 34. Já, þetta eru tölurnar mínar. Það sýnir hvernig maður vinnur peningin tilbaka. Ég er að panta með pening, ég er að panta með bjór. Þetta lendur á 3, 3 er talan. Veitu, er þetta ekki að lagga svolítið krómið eða? Er ég legginn eða er bara eitthvað, rúleitin er bara eitthvað í hakkinu, sko. 20, dem. Ekki ná því. Er streamað að lagga? Nei, þetta er bara heldur bara leik. Leikurinn laggar, sko. Ég var að panta bjór, það er 10 mínútur í risttilkynninguna. Binge í gangi. Binge er í gangi, eitt mest underrated íslenska lagið. Mögulega við bingeum eitthvað eftir. Það er eina versi sem ég hef tekið. Eina versi hans Arons. Þetta ruggla vers líka, sko. Já, ég... Þetta er besta lag sem við hefum gert. Það er... Ég ætla að spila versi hans Arons að þér. Þessi strákur pinsar eins og snillingur. Hún læðist inn í hausinn Það kemur eftir þessu. Ég sé hann að bossa í hitlingum. Hún var eins og ég áður en við kynntum. Svo ég er ekki Hlusti. Þetta er þetta vers. Næstu því. Þetta vinnum við allar peningi tilbaka. Ég er ekki að koma summer banger frá Club Dub. Það er þessi tilkynning allavega, fljótlega. Blessaður, eru þið ekki bara ferskir, drengir? Dasi? Jú, við erum ferskir. Við erum sennilega bara eins ferskir og þau koma. Bara 20, já. Still. Jú, ég myndi segja að við erum ferskir. Það er komið summer. Geggja veður. Ég fór á hann í bjór á skugga. Aron mætti skyndilega með hundi sinn í göngutúr. Felt like summer. Það var rekast á þennan og hinn. Já, sumari er komið og við erum alveg að detta upp í 120 viewers og það er þessi tilkynning eftir 8 mínútur. Þannig að endilega sendið á viningar. Ég er alveg bara að fara að búa Instagram post, sko. Aron er að kúka Instagram post. Ég er búinn að panta bjór. Við erum með vodka. Við erum með brennivín. Við erum með brennivín. Við erum með vodka, við erum með brennivín. Smá búm búm. Var ég að vinna eitthvað eða? Nei, Ja. næstu. Þarna, það var eitt sem ég væri til í að fá álit frá chatinu með. Og það er Vestló-dæmið. Já, ég reyndi að hringja í Vestló í dag, svo er enginn, sko. Nei. Chat. Lil Binny won it. Dead or alive. Vestló var að bóka Club Dub. Spurðu hvort þið getið fengið bara Aron. Það væri skólasörðin væri búin að banna þeim að banna mig. Hvað er málum með það? Hvað er málum með það? Veit einhver? Er einhver í Vestló í chati með það? Hvað er málum með það? Af hverju er Vestló að banna mig? Þetta er CBD, sko. Ég borgaði fyrir þetta með kreditkorti, sko.
Hann er háskólamenntaður, hann er með hug. Ég er háskólamenntaður, sko, pæli þetta, fólk sem er að banna mig, Hann er með hug. ég er miklu menntaður en það. Þetta er með eitthvað snobb við mig, ég er með snobb við ykkur, sko. Best of fell off, maður, ok. Best of fell off, ég var að hugsa bara nákvæmlega sama, ég fór í FG á hann með DJ set. Ég hugsa bara, Vestló, er ekki bara einhver fokkin skítafélag Vestló núna? Er ekki einhver fokkin táfélag Vestló núna? Vil ekki bóka mig, kom hérna. Útskýri. Finna þetta. Pinna þetta maður, Vestló fell off maður, hver Þetta er aldrei CBD, þetta er bara víst CBD. Heldur þú að ég, Aron Kristinn, myndi reykja gras? Haldið þið virkilega að ég myndi reykja gras? Ég skal segja ykkur að CBD er snill, en þess að þetta er alltaf góða við weedin að þú þarft ekki að vera friðin. Samt gutt sem þú vera friðin, ef þú ert lítill kid, þá er fucking gutt sem þú vera friðin. Ef þú ert fucking grown man með fucking reikninga eða miljónum á fucking dag, Hvað er þetta sko? þá ert ekki að reyna að vera fucking friðin, sko. Við erum ekki lengur kids. Já, er ekki bara pustina? Herðu, Vestló fell off leið og leyninefndin var uppljóstruð og nefndakjallarinn tekinn í gegn. Ég skal trúa því maður, ég fekk alveg menningarsjokk þegar ég fór í nefndakjallarinn hana eftir ég var búinn að vera rekinn og allt það. Þetta var no-go zone fyrir teachers þegar ég var hana. Og þannig bjó ég. Aron, þú manst eftir því? Í skólanum? Ég bjó í skólanum, sko. Já. Spáði því, ég bjó í skólanum, ég líka þess ekki, ég hafði eitthvað staðnum bara einhverja fucking geymslu með einhver rafmagn og hita og var búinn að gera mér hreiður í skólanum. Ég var náttúrulega með lykilinn sko, út af við vorum í 12.0 þannig ég gæti alltaf bara að fara á lætin. Bjó í skólanum og samt með lélegustu mætinguna. Það er fyrir ekki að fyndið, ég skal segja það er bara erfiðar að mæta á réttum tíma ef maður er bara í kjallaranum. Kjallarinn var næs. Kjallarinn var fucking næs. Hvað kölluð var hann? Herbergið eitthvað. Ég var hann bara langt frá þetta nætur og spila eitthvað Game of Thrones spila fyrir fyllir ég eitthvað bara gaman sko. Það er ekki eitthvað að drekka eitthvað super mikið eitthvað en bara svona næs og Reykja CBD. Já. Ég vil segja ykkur, þið hafið eflust prófað að mæta þreytt í fyrsta tíma. Þið hafið ekki mætt það viðstöðulaust að þið voruð að vakna fyrir 30 sekúndum þegar þið eru sest og byrjað að hlusta á kennara. Það er diff level af þreytu sko. Þið eru allavega búin að fá ykkur vatnsglas og keyra í skólan og aðeins opna augun. Ég hef bara ekki búin að vera vakandi í mínútu, ég mættur í tíma bara. Það er diff sko, það er bara pain sko. Tjáttu til sama stelpa í Q. Það er fucking gott. Actually var ég bara til að fucking horfa á music sko. Veit svo hvað því að við vinnum eitthvað big sko. Er ég vinna eitthvað big eða? Nei, 8. Fuck is roulette shit maður. Ég elskar þetta lightning roulette. Þetta er ekki tala læning, sko. Gerðu repeat. Já, rauða. Sjáðu. Og sko, málið er... Þú veist, það var komið... Þetta er músin á hann. Það múin að gera eins og vilt sko. Hefur nýjan alltaf þungjur á nýjunum? Já, ég er búin að vera þungur sko. Var ekki gellu músikvídeói tekið upp í nefndakjallaranum þar sem ritstjórinn er að dansa í Burberry peysu að byrjunum? Gella, hún er Gella, var ritstjórinn dansi Burberry peysu að... Já! Herru, það er 100x á nýjunni, má ég fá hana bara? Þetta er eitthvað low FPS, þetta er bara svo World of Warcraft á fyrir 2004 sko. Þegar nýja. Ég þurfti að hætti WoW. Já, wow, það er fucking hella að dæmi sko. Við erum að vera fucking binsa WoW. Átján, fuck this. Já, nú Ég ætla að klára, Ég hætti í WoW, sko. Þetta er bara... Það hreyðir Það er stór tilkynning. Leif mér að taka það. Það er stór tilkynning. Mod Steppi er hættur í WoW. Mod Maggi er að klára próf. Streamið skal fara upp eftir það sko, ég get sagt því það sko. Þannig ég myndi segja að þetta væru 2 stórar tilkynningar. Nei, við erum ekki búin að segja risa tilkynninguna, en mér langar eiginlega að sé bjórir mættir þegar við getum. Já.
Og það var náttúrulega svo skála. Ó, ég ætla að hreyra 11! Ó, þetta er annarkvort 3-11. Djöfull, það er næst að hreyra 11. Jæja. Það er peningur búinn. YouTube, sama stelpa review. Penningurinn er ekki alveg búinn. Incognito. Penningurinn er ekki alveg búinn. Ég var að, þetta er síðast spinnið. Ha? Þetta er í gangi? Já. Ok. Við erum eitthvað. Ekki með Lenning. Þessi gæði. Chatið lit, Gunnar Dagur, velkomin í chatið. Hún er heit. Verður þetta að tjekka gæjan samt alveg. 5. Piece of ass númer. Actually, það er alveg. Það er farið burtu úr þessu, þetta er incognito. Það er bara gamla góða. Gamla góðu. Og það er Smári Vílina. Rage á laug. Er eitthvað að gerast á laug, eða? Rage nú? Það er rage núna, sko. Ég rage á 30, sko. Herri, það eru 10 ár sem við gerum þetta lag. 10 ár á þessu ári? Það eru basically 10 ár núna, örgulega upp á dag sem við kynntumst. 10 ára stream. Það er 10 ára anniversary stream. 10 ára anniversary stream? Já. Ég var 9 ára formaður 12-0 og... Það er big, maður. Það er actually frekar fucking big. 10 ár vinir, 10 ár af lifandi helvíti. Býtu... Efstan. Það er enda Delhi í gangi, sko. Delhi er grótt, sko. Það er insane. Við erum að fá aðeins meiri dubs í chati, sko. Já, hæpið aðeins upp, chat. Við erum með geitina hérna. Við erum nú með geitina, menn við erum með hana. Þetta kostar, sko. OGB Yatsi, velkomin. Lil Binni, OGB. Heyrið eitthvað? Chat, heyrið Það eitthvað? heyrist ekkert í þessu. Það er alltaf að raðast dubs í chati. Já, Steppi, þú ert að gera þetta síðan sem við þurfum alltaf að gera. Hvað? Mátt Steppi með þetta. Hvað Það er lýsi? alltaf. Menn að fappa með sápu, sko. Það er reyni. Ég skal syngja á eftir. Heyrðu. Ups. Já, ekki tísa chatið svona, Steppi. Heyrðu. Chilla á þessu, sko. Steppi er svo fucking mikið tísa þegar hann hætti í vó. Við byrjar að nenna hlutum aftur. Það er eitthvað download link á sama stelpa, ætla hann virki það. Þessi? Já, revíla þannig link, sko. Já, nice. Ok, download þessu sétis. Download that shit. Víkjæð. Já. Það er ekki hljóð. Ég tengt vafrana með það. Þetta er alltaf samast við. Þetta vorum ekki með skjáin tengdan eitthvað. Nei, þetta er ekki það. Nú, þetta er ekki það. Mót Maggi, hvað er það? Mót Maggi. Við heyrum ekki neitt. Enn. Ég heyr ekki neitt hérna, sko. Ó. Ég heyr ekki neitt heldur. Eða þú veist, ég heyr ekki neitt heldur. Það er verið hljóðu hér niðri. Tjekka það, það heyrist ekki neitt í þessu hljóðu hérna. Þetta er eitthvað með mixerinn eða... En byrju, heyr Spotify. Hérna. Mute output, ekki mute output. Jú, það heyrst enda í ykkur. Nei. Kemur... Mér. Mót Maggi er... Mót Steppi er að fara að klætsa þetta. Halló. Ekkert. Nei, ég skil ekki okkur heyrist ekkert í þessu. Mót Maggi myndi að senda þetta, sko. Hann er svo fljótur, sko. Ég veit ekkert hvað að hringja með hérna. Það Brynjar talaði. Það er svo líka dýr. Halló. Kom með bjórinn. Þú meiri snillikarinn. Ég kemur á dekumótið. Þetta er ekki lengi gert. Aron, Ég karja. segðu ykkur brandara. Ég skal segja ykkur brandara. Please, Aron, fucking legend fyrir chatið. Já. Herru, Brynjar skreppa eins. Ég ætla að láta ykkur vita að mér langar ekkert að vera hérna. Hann er frelsisvitt af mig. Láta mig drekka ykkur bjór, vera með ykkur kynningu og við fucking
auglýsinga shit. Já maður, send help sko. Nei, grín. Chat pause to scroll. Nú byrju. Play. Vídeó það. Þetta heyrist. Aron, Já. heyrðu þú þetta? Hey, fuck. Selective hearing með Molly. Herra, við erum að detta hérna inn í 300 viewers. Nei, ég segi svona, ég veit ekki, sélega viewerin, en við ætlum bara að hlusta á lagið. Nei. Virka þetta núna? En ef ég gerir... Já maður. Þetta er eitthvað svona, þetta mun alltaf vera eitthvað fucked. Það virkar ekki. Það er alltaf eitthvað svona... Hvað er málið samt með hljóð? Okkur virkar þetta hljóðið ekki? Send to your devices. Ég skil ekki okkur að heyrist ekki. Maggi máta líka, sælir. Kannski bara búið að mjúta myndbandið sko. Kíkjum á það, kannski bara búið að taka myndbandið út sko. Nei, myndbandið inn á sko. Tekur ekki þetta vídeo út af sko. Þannig að hverjar? Fyrstu greið þegar þú fara að jella mig fyrir stream. Nei, gaur. Ég er að tjóka. Ég er unsecure streamer. Já, þú mennur á hægri. Ég hef verið verri. Ég var í tölvun, ekki í Streamlabs. Mót Maggi er hann. Mod Stepp er hérna, face reveal og Mod Stepp á eftir. Komum glas. Klárt að happy. Happy. En við notum... Við komum þessi aðna gang, horfum á það. Síðan ristilging, skála, spila. Spila Fortnite. Spila Fortnite. Erum ekki að spila Fortnite. Split screen Fortnite. Nightmare. Gæti svona einhvern tímann erum við að fara að hendi í eitthvað svona fucking marathon stream. Já maður, 24 hours. Og það verður bara, og ég ætla bara að þú veist, það verður bara súrara heldur en hvað er mér súrt? Svona broskallar í brondi boka í gamla dag. Já maður, súrara en það sko. Treystu okkur, klöptumenn hafa verið mjög súrir sko. Já. Við hafa alveg verið súrir, bara eitthvað Akureyri, bara eitthvað vel súrir sko. Grátandi sko. Grátandi súrir. Já. Hörðu. 22 bit þar sem fjörið er óendanlegt. Komdu inn í heim endalausrar spennu með heitu leikjunum okkar. Skráðu þig núna á velkomanda bónus sem er alltaf 300 €. Heppnin býður, fyndu okkur á netinu. Hvað var þetta? Herru. Það veitu, hvað? Heyrist núna? Það heyrist sko, það er bara, það er 1 year, 10 year anniversary, 10 years á tökkunum. Við erum búin að vera vinir í 10 ár. Hey. Ég er ekki sko. Kannski að hækka aðeins þessu. Það er átt að fá smá meira autotununa. Sama sterkari view. Það er wow, róm okkur niður. 10 ár síðan. Smá að syngja. 3D, já með 3D sjónvarp sko. Subdót er ég að trufla. Já, Holmes er að horfa á Game of Thrones. Erum við mjútaðir? Nei. Nei. Runga sér Kalísi. Þú veist fucking stemming þegar hún mætti. Það var fucking að stað. Rómi Sigur. Ætlaðir ekki að hringja. Sorry homie, ég varð horny. Ef þú stendur homie sestu, þarf að segja þér frá þessu. Er þetta stelpu? Já, Bæjarins bestu, bæjarins Unsing. bestu. Ég man Þeir geta ekki ekki skilið það. nafnið en ég man bragðið. Hún er ekki single, en hún er solo.
Lítil og bösti en samt svo classy DJ Lips með hips Einhverjum spyrja hvaða band þetta? Þetta er fyrsta klöptaglæði. Hendi því sama splæst á hana til að ná hennur þessu Dolce & Gabbana Louis taska Vaksin eins og Fanta flaska Bítur gaur, ég var að fatta Þetta sama stelpa Þetta sama stelpa Yes sir. Þetta sama stelpa Já, þetta sama stelpa Hún svo heit að þú nætt að vera í viljanum í kast Of gott til að vera satt Fáum hann á pall Gefum henni kúlfúrsball Það sem var haxið núna. Já, sann. Hentu þér í dressið Skal senda SMS-ið Ég pika þig upp á Hummer Ég á Hummer Fokk ást í kvöld Ætla ég að slá Það er SMS svona túpanísk. Hentu þér í dressið Skal senda SMS Love you elskan, elskaði líka sæti minn. Hittu mig á pall. Ég pika þig upp á Hummer Ég á Hummer Fokk ást í kvöld Ætla ég að slá Þetta sama stelpa Þetta sama stelpa Þetta sama stelpa Já, þetta sama stelpa I'm on my knees, my head is spinning We lost the game, we thought we were winning What to do? Just keep on singing Mætir í Tech Fleece, Steinar. Já, Steinar Tech Fleece. Sama stelpa Yeah Þetta er nett skot. Ég var svo með þetta dans. Þetta sama stelpa Það er enginn að höfða þetta. Þetta sama stelpa Þetta sama stelpa Já, þetta sama stelpa Fucking Bella Blau, maður. Þetta er ekki búið, sko. Þetta er ekki all punchline, skilur. Þetta er all punchline, það er ekki þetta að sjá það lengur. Og svo kemur auglýsing. Jóru Hafliða á Feldu Verkstæði. Nei. Ok, er þetta bara alltaf svona núna á YouTube, eða er þetta bara... Út af maður er ekki með premium, eða? Ég er með premium. Ég er með premium líka. Bara heima á mér. Herru, er ekki risa tilkynninga? Ég farði í Chroma, nei, þetta er... Hefði Aron, það kom spurning á chatinu. Já. Og það var Pía sem spurði, hérna maður verður nú að svara fyrst að... Það er svo fucking mikið chicks að followa mig, maður. Gauð, það er fucking mikið chicks að followa mig núna. Nei, ég er ekki næst, þetta er bara eitthvað... Það er þetta, ég er svo fucking smooth gaur, fattum, ég er ekki fucking creepy, skiljum. Þú, hérna... Creepy gaurum, sko. Þú höfða til, hérna... Ég er með góðunar, sko. Hvenna? Já, maður. Ég held að akkurat núna er ég svolítið að dekka karladeildina, sko. Já, ég er samt líka með fucking mikið aðalega stráka, ég er bara með 70% stráka, 30% stelpur, sko. Já, þú veist, það kom, ég var fucking hypar, það kom sko í chatið daginn. Það kom bara eitthvað Pía sem sagðist vera eitthvað ólétt og eitthvað. Já. Og var eitthvað að biðja um ráð og ég bara sendi mynd og ég fekk bara... Þessi gaur. Já, bara gaur, ok, ég var bara ekki. Hæ? Þú breytir chatið sér ekki. Þau sjá þess að þú sér hann. Þetta var bara þessi, sko. Þannig, já. Chat pause, do to scroll aðeins. Það er ekki chatið lítið, það er risa tilkynning. Já, býtu, pause. Herru, á maður ekki að taka risa tilkynningu klukkan 10:30. Reynið að fá fólki til þess að mæta. Komum inn á Discordi líka. Já, farið við Discordi. Herru, ég ætla að vera með gjafaleik. Ef það kemur einhver Pía inn á Discordið, ef það kemur einhver stelpa inn á Discordið, þá má hún eiga Reykjavík Rossúluna og kemur henni voice og segir bara, ég vil fá, þetta er húnna,
Gæður. Ég skal taka skipið í skína versa eftir. Herðu, býttu, ég var ekki búinn að sjá þetta. Ég get að láta þið kommenta að þetta og við drögum til. Fyrir húnum. Býttu, það er einhver að segja Binni étin. Það er að éta mig, eða? Þetta er ekki sess. Þetta... Oi! Ég var alltaf étin. Já, þú varst alveg étin. Þú varst alveg 1P, sko. Ég var alveg étin, þarna, sko. Menn að fá sér að horfa á Binna. Takk fyrir okkur, hei. Boys, skál. Tjat. Gling. Elsku tjatið mitt. Hairline reveal, já maður, fucking hairline reveal. Hvað er myndalega mér? Sjóman, það er rematch eftir, sko. Tjekkið þetta. Ég er með þykkt og gott hár. Þessi lýsing er... Þetta er ruglulína, sko. Já, ég veit það, sko. En Þetta er ruglulína. Ég spurði klipparan minn, hún er náttúrulega 29 ára, fattiði mig. Og þú veist, menn sem eru sköllóttir. Hairline reveal. Húðin reveal bara gærar, þú veist. I had to work for this, sko. Sjá þetta. Chat. Menn er ekkert að fucking grínast, maður. Jó, Kría motherfucking Jóhans, sýsti Völu, hún er stelpa. Hún vildi vita að þú eru að koma á Discord, eða? Þú eru að koma á Discordi. Það er eitthvað reglur aðrar Já. En ég var að segja á hann. Þetta er þetta, ég fíla þessi lýsingu núna, svona mewing. Mjög gott. Mewing. Allt að gerast. Cockerville, fuck. Nei, ég verið að biðja hérna... Það er eitthvað Cockerville. Ronny Krusty Cockerville. Jó, þannig að Mót Maggi í chatinu. Þetta kostar. Eru þið fullscreen núna? Fáum við Bulge Estimate á Ronna? Já, Cockerville á 200. Það er Cockerville á 200, sko. Það er Cockerville á 200. Við viljum fá Estimate fyrst, sko. Við viljum fá Bulge Estimate, sko. Já, Bulge Est, sko. Cover your bulge, brother. Cover your bulge, brother. Það er Estimate fyrst. Right chat. Ooh, I'm trembling. Það er hér, sko. Það er... Þú getur farið í feld, Aron. Feld. Fade. Nei maður, ég er að safna, sko. Jó, hvað görur þetta? Hey, shit, það er að gera Michael Boys, maður. Sally Boys. Hey, what's up, boys? Veitu hvað er með að mjúta hana? Byrja, ég er alltaf með eitthvað fucking stillingaraltrið henni í gangi. Þetta er alltaf svo flóki út í að koma svo mikið að fucking shiti, maður, Aron. Já, þessi gaurar er chilla, sko. Whatever, maður. Gaurar, ég er ekki díkurinn, ég er fucking sigur. What's up, boys? Ef það var í gælur á, er það konum með fría húur, sko. Ég er að safna í, hvað er með, fucking Smirra, Bríser, menna Fásér. Risa tilkynningu leiðinni, það er Corona. Skál, boys. Já, skál, kæru vinir. Heyrðu, það komið Bulge Estimate, Aron. Flestir að segja sensational, sko. Já, maður. Ég ætla að skjóta á sensational Bulge. Þetta er alveg sensational kak. Reveal í 200. Ég er að fara að posta risa tilkynningu á Clubbed Up Instagramið. Eftir 10 mínútur. Og það verður skálað. Okkur vantar Discord kitten. Og sko... Já, en ég á Cairo counta það ekki, sko, ekki alveg, sko. Af því að modbanum mínu vantar eitthvað kitten til að simpa hans fyrir og líka chatinu mínu. Ég er persónulega góður. Við þurfum örgulega að fara á respin og setja autospin í gangi á þér. Ég kláraði minn pening. En ef það kemur Discord, ef það kemur stelp á Discord, þá erum við að fara... Heilsuhillan.is. Það er það sem að ég er að promotera þessu. Heilsuhillan á Instagram. Síðasta
Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, hann fucking splæst á mig. Þurfti ekki að nýta 2 fyrir 1 tilboðið. Svo blandir manni, hann fór æsturinn. Nóg til á þessu heimili. Að hann sé nýr í leiknum, ekki séns. Skulla mömmu þinni heim á Mercedes-Benz. Kom frá Rússlandi, komrad, tala rússnesku í síman. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Hann alltaf fucking góður á því. Ég ekki... Nei, ok, tökum við þetta sinna. Þetta kemur eftir, sko. Já. Við erum bara að spinna. Ég bara að kaupa mér ég bara legg inn á mig pening til að margfalda. Innborgun tókst. Sett, þetta er sem við viljum sjá. Og? Ég vil setja þessi, gæra, boys. Tungan inni, maður. Já, tungan inni, sko. What the hell? Ég er að byrja þér fólk að leiða því fucking chat. Ákvæmast á Discord-kittin. Undefeated, það var eins og Fortnite, Fortune. Discord-kitten. In the... Náttúrulega smá USB-C, hlæðslut ekki. Það er það. Svo nýjan síma. Það er bara út í tölvuna, það er ekki. Chat, einn daginn. Ég hugsa alltaf mörgum skröfum á undan, sko. Ég skal nefna eitthvað gott af mig. Þegar ég var í stúdíói, einu sinni var ég að deila stúdíói með Birni Huginn og Væran. Spila smá deli hérna bara. Einu sinni var ég að deila stúdíói með Birni Huginn og Væran og þetta var áður en einhver af okkur var búinn að gefa út. Það var enginn af okkur búinn að gefa út. Ég var ekki búinn að taka upp eitt orð, sko. Og ég var að plana í hverju ég ætla að vera í á Secret Solstice þegar ég myndi poppa út og allir myndi trillast. Og ég var bara eitthvað að plana það og svo eitthvað fór strákarnir í hláturskast, sko, þegar þeir voru bara eitthvað gæðir. Viltu ekki taka upp eitt orð eða? Já, ég veit. Bara fucking klikkaður. Eins og þú. Ég er fucking klikkaður. Og síðan að finna bara að ég enda á að vera í einhverjum frekar ömulegu. Út af ég var bara eitthvað, við vorum bara á ferðinni. Ég var bara eitthvað nýkominn á vinnunni, var bara að gunna brautin eða eitthvað. Byrju, hvernig var þetta? Þegar við spiluðum á Solstice? Þegar við poppuðum síðan actually út á Solstice. Já, maður. Að ég var búinn að vera þarna á pæli í því bara eitthvað. Fucking maður. Og ég hef endað að vera í bara einhverju shiti sem við keyptum í fucking verkferðalega. Já, en sko, það, já. En sko, Clubbed Up náttúrulega er sennilega einstæmi hvað varðar að gefa út fucking 15. júní og spila 4 sinnum á Solstice 5 dögum síðar. Já. Þannig að, og spila síðan á þjóðhátíð, þú veist, 2 mánuðum eða minna en 1,5 mánuði síðar. Það var bara eitthvað, við erum uppi, sko. Já. City Boys eru uppi, sko. City Boys. Guðjón Daniel mættir í chatið. Guðjón Daniel, velkomin. Always a pleasure. Herru, á ég ekki að posta risa tilkynningu eða? Voruð þið ekki að tala um eitthvað vodka? Jú. Herru, ég ætla að sækja vodka. Á meðan að Brynja fyrir að sækja vodka, ætla ég að promótera það sem ég ætla að promótera í þessum þætti. Og gauðir, ég væri til í bara að, þú veist... Hvað kremir? Hvað sagði Bulge Estimate, eða? Level 12, ég fíla það alveg, sko. Var chattið Estimate að vera með Sensational Bulge, eða? Level 12 Bulge? Level 12 Bulge? Gauðir, þú getur revílað því að meina að sækja vodka, sko. Já, maður. Ég er búinn að lenda í því núna síðustu vikur að ég byrjaði að taka bætiefni í desember þegar ég fór til Florida og ég bara eitthvað, ok, nice, það er að köpa fólk fullt af einhverju svona cordyceps og sveppum og lion's mane og eitthvað horny goatwheat og magnesium og eitthvað dót og ég tók það alveg bara fram í byrjun apríl þangað til ég kláraði það og ég var að fá sendingu, ég var að fá risastóra sendingu frá Heilsuhillunni. Það er Heilsuhillan á Instagram. Ég er ekki að grínast, ég er búinn að vera með einhverja heilaþoku síðustu 2 vikur eftir ég hætti að taka, þannig að já, þetta virkar, sko. Þetta er gott promo, sko. Það sem ég myndi vera að taka er
ashwagandha, L-theanín, maga, magnesium glycinate, zink, rauðrófur, engifer, bertrút, turmerik, D-vitamin, K-vitamin, C-vitamin, magagerla, eitthvað fucking shit maður, fucking allt þetta shit maður, bara eitthvað sveppi og eitthvað dót. Og ég er að fara að fá risastóra sendingu frá heilsuhillunni og ég mæli með að tjekkja á þeim. Dominos styrkir Aron Kristinn í þessu strími. Ég vil þakka Ríspil. Ég vil þakka Krullunni, Happy Hydrate og ég ætla að minna ykkur á eitt fyrst þið eru með ykkur á skjánum. Það er svona, Já. Allir sem koma til mín fá svona. Frábært. Það voru 20 gerð, kostar með 50 skall. Og... Í alvörunni? Já. Fuck. Með litlu. Tja, þetta kostar. Þetta kostar. Og það er staðreynd, sko. Ríspil. Shit, hvað þetta er nekkurs. Sér að þetta, ég ætla að hafa þetta aftur á meðan, nú er þetta alltaf útbrá. Já, byrju, hvað var ég að tala um? Nei, nú sérstu líka svo mikið. Ég var að tala um plugga green screen, gaur. Plugga green screen og bara þetta verður aftan. Ég var að tala um shiti sem ég er að taka, já. Ég þarf að fá hérna... Nei, talaðu um, er það ekki að taka þetta? Er þetta frá Akureyri, já? Nei, þú kláraði það. Nýtt? Það er nýtt. Það er nýtt, ég er verið það sem ég ætlaði að segja, já. Fucking, ég mæli með að taka fæðubótarefni og ég er búinn að vera fucking heimskur eftir að ég kláraði mig. Ég er að grínast, sko. Ég er bara búinn að vera fucking tregur, sko. Ég er að taka stöff frá Segallinum. Já, maður. Það er Gucci, Tonga Dali og hvað Tonga Dali, ég var að fá hjá hann Lions Mane og það er brain nourishment, sko. Ég er bara búinn að skrolla TikTok í þitt, taka Tonga Dali. Já, maður. Og hann dingmaður sem ég var að segja á hann. Hvað sagði þú? Já. Þannig aðalsveppurinn. Cordyceps, Reishi, Shaka. Lions Mane. Lions Mane. Já, maður, og ég er bara að horfa á TikTok í þitt. Já, bara heilir stækkar, sko. My brain is expanding. Já, maður, gauður. Akkur bara þú held að hann gæti ekki verið stærri og öflugri. Þetta er allt fucking mega sense, sko. Bara loksins eitthvað sem mega sense, bara gauður. Já, maður. Komið sveppina. Já. Hættir að taka fucking Big Pharma rusl. Já, en að heilsuhyllan, tjekkja á heilsuhyllinni, þau voru sendið verið stór sendingu í dag. Ég ætla að fara að gera eitthvað. Ég ætla að gera eitthvað. Herri, risa tilkynning eftir 4 mínútur. Og ég ætla að koma inn á stóra tilkynningu þá núna. Já. Ég ætla að hita upp fyrir risa tilkynninguna. Og ég ætla að bæta við hérna stór tilkynning counter. Hendi því í 3. Sjáu þið henni uppi núna. Stór tilkynning counter komin upp í 3. Vegna þess að á næsta strími þá ætlar Aron að koma aftur. Ég ætla að panta nautaistu til að borða. Það er fucking balls nourishment, sko. Já maður, við erum ekki á þessu gay shit í samt, en þú veist. Nei, gaur, hann Liver King, heldur hann sé gay? Hann sagði... En hann gerir þetta stundu svona, hann er eitthvað, hengir upp á eitthvað prik og er eitthvað svona sleikja þér. Reyndar, gaur, ég veit ekki, kannski er hann bara eitthvað gay as fuck, en ég ætla að tekka alveg mark á sumu sem hann segir. Og hann vil meina að þú borðar eistu á nauti, þá fer krafturinn úr þeim, basically, ég er ekki að segja þetta mjög scientifically, en krafturinn úr þeim fer í eistun á þér. Og það sýtt mega sens fyrir mig. Það er mega sens. Það er að vera bara að lina Fortnite spilakassi. Maður myndi hanga, sko. Það verða Fortnite bónus í okkar leik, sko. Já, maður. Rísbein. Herðu, næsta þriðjudag kemur Aron. Herðu, þessi er svolítið binnilegur. Ok, Aron. Komum þú bara með stóru tilkynningu núna? Ég er að vera... Já, ég ætla að gera það við chatið. Ég ætla bara að segja, stóra tilkynningin. Eða, risa tilkynningin. Þetta er fucking erfitt að koma sér actually með það, sko. Já, en risa tilkynningin fyrir, og þið er að heyra þetta fyrst. Já, ég ætla að tilkynna mig fyrst. Já. Ég ætla að tilkynna mig stóru tilkynningin fyrst. Já, hvað er það hana? Þú kemur næsta þriðjudag. Já. Birgir Hákon kemur þriðjudag. Já. NBA Krissi. Já, maður. Never Blind Again Krissi. Já, kemur. Hann er ekki blindur lengur. Og ég ætla að tattúa hann. Já. Live. Já. Og það verður þriðja tattúið sem ég ger á æfinni.
Ég hef gert eitt á Ég með Grönvöld, ég hef gert eitt á sjálfa mig sem að lúkkar eins og einhver fucking pretzel eða eitthvað. Þú veist það. Það er heldur lélegt. Og síðan ætlar þú að hanga hérna til 12 af því að við erum að fara að hlusta á hvað? Chat? Risa tilkynninguna. Klöptumenn hafa ekki gefið út í 2 ár. Það hefur ekki farið fram hjá neinum. Klöptumenn, risa tilkynningin er bæði vegi að koma núna þannig að ef það vilja senda á vini ykkar að tjúna inn þá er hún að koma núna. Ég er að opna hérna Reykjavíka, bara er að taka svo langan tíma á þetta. Ég ætla að blanda fyrir okkur hérna vodka í Monster Aron. Á ég posta eitthvað meira með þessu. Og ég skrifa eitthvað, þú veist, ég var komið þennan emoji. Hvað er emoji? Ég set bara þennan rauða hérna. Já maður. Nú bara skrifa eitthvað. Ég kommenta einhver texta. Sést ekkert á þetta. Risa tilkynning chat. Herri, það er risa tilkynning núna. Kæru vinir, en við Klöptumenn erum að gefa út ekki 1 lag. Ekki 2 lög. Ekki 3 lög. Ekki 4 lög. Ekki 4. Við erum ekki að gefa út 5 lög. Ekki 5, nei, ekki 5. Við erum ekki að Fokk 5, gaur. Fokk 5, gaur. Við erum ekki að gefa út 6 lög. Nei. Heldur erum við að gefa út Cristiano Ronaldo um 7 lög. Við erum að gefa út 7 lög næsta þriðjudag. Og þetta er okkar 7 bestu lög. Þetta er... Ég er að benda upp vegna þess að þetta er svo stórt. Já, og ég ætla að posta á Þetta er svo Instagram. fucking risa. Ég ætla að posta á Instagram núna artworkinu. Sui! Og ég vil að allir, eða öll þau sem eru að horfa hendi í fucking story share á þetta. Hey, hendi í story share og einhver sem hendir í story share fær nýju Reykjavík Roses húfuna. Unreleased. Þið sjáu ekki hvað hún er nett núna, en hún er fucking blinguð upp og sexy. Og einhver sem að kommentar fær árita plaggat frá binnaplaggat áritað af geitinni og mót steppa. Fáum við sníka á þessa plötu? Já, hlustum hana núna. Við erum að fara að hlusta á hana sko. Tja, við erum að fara að hlusta á hana. Ég var að hella með Reykjavíka í hvítan hérna. En við... Nei já, þetta er Happy Hydrate. Við hlustum ekki á hana fyrir að það er fokkin margir búin að share í story artworkinu sem ég var að posta á Klúbbasigur Instagramið og að við erum konum við allavega svona 120 viewers, þannig að þið verða að senda á vinningar, sendið þið Klöptu að bera að fara að gefa út fucking plötu næsta þriðjudag á streamin að spinna. Hann er að fara að flúra Byrgjahókon og svona fucking bull. Gaurar. Chatið, þetta er lit sko. Það verður gella, mögulega gelluður næsta þriðjudag. Þetta er gellur elskar Klöptu. Og gaurar. Alltaf aðalega gaurar elskar mig held ég held að. Það er bara gaurar eiginlega aðalega í chatinu mínu. En líka samstæðu komum við að stelpa, ég yrkja aðskoðan. Klöptu bara fyrir fólkið. Gellur, gaura, hán. Unga, gamla. Alla. Gaurar, 8. maí er mið, ekki 3. Já, en við erum að tala um 12 á miðnætti á þriðjudaginn. Ronny the Rocket, first time in chat, velkomin. Kaklin, velkomin. Binni, Aron, Kristín og Há, Gjellur, elska ykkur. Skál. Aron, smakaðu. Já maður. Reytan á drikk. Já, við skulum sína ykkur plötuna, næs maður. Við skulum sína ykkur plötuna, það eru komin 150 viewers, þannig að senda á vinningar og deili story shitinu sem við erum að gera. Ef það koma 150 viewers, þá ætlum við bara að spila plötuna okkur í gegn. Og þetta er, að okkar mati, besta plata sem við höfum gert. Þetta er besta plata sem við einhvern veginn að gera á Íslandi. Já, ef við höfum að vera alveg hreinskilnir þá finnst okkur þetta bara að vera besta, bara plata. Og
ég allavega hef aldrei verið jafn confident með release. Stundum hef ég ekki haft hugmynd, sko. Ég er ekki að gera þetta Aron. Það var tímapunktur þar sem við vorum ekki viss hvort við ættum að hafa Aquaman á plötunni. Ég veit það. Og við elskum Aquaman. Ég elska Og allt þetta allir elska Aquaman. Já, maður. Ég bara spáði því. Já, maður. Núna... Nei, gaur, ég vissi alltaf Aquaman væri, sko. Nei, ég er ekki. Já, Nei, ég veit að maður er alveg stundum bara eitthvað. Svo maður búin að vera bara cooped up in the stoop, bara eitthvað tíma saman. Þú er búin að hlusta á þetta 1000 milljón sinnum. Þú heyrir þetta ekki lengur. Þú ert bara eitthvað, fer bara eitthvað question sjálf, þetta bara eitthvað bull. Gaur, þegar ég spilaði þessa plötu í gegn, þegar ég spilaði þessa plötu, fólk væri bara að hlæja, þetta er svo gott, sko. Þetta nýja? Já, ég sýni ykkur plötuna okkar nýju, fólk veit ekki hvað að gera, bara fyrir að hlæja, sko. Þú veist ekki hvað að segja annað, þú fer bara að hlæja, þetta er svo gott, sko. Eyjó, sneak peek á artworkið. Þetta er artworkið, þú þurfum að segja mér. Eyjó, fáðu döf fyrir artworkið það, döf fyrir artworkið það. Þetta kostar, þetta var ekki frýt, sko. Þetta er ekki frýt, sko. Döfs í chati, maður. Já. Eyjó, klöptamenn eru að fara að gera ekki 1, ekki 2. Ekki 2. Ekki 3. Ekki 3, nei. Ekki 4. Nei, ekki 4, nei. Ekki 5. Fuck 5, maður, ángríns. Fuck 5, maður. Ekki 6. CD Boys er að gefa út 7 lög. Og þetta kostar, sko. Það láta ykkur vita það, chat. Það kostar alveg svona 2,5 milljón að gera svona plötu, sko. Já, chat, ég ætla að segja ykkur það. Við, klöptum menn, erum fucking gamblers. Við erum ekki bara að gambla í spilakassanum okkar. Við förum ekki bara eitthvað við fucking Brady að strauja kassan og spila smá rulli. Atvinnan okkar er fucking gamble, sko. Þegar við gáum út fyrstu plötun okkar, þetta sé frýtt eða? Þetta er ekki frýtt, sko. Þetta kostar. Þetta kostar, sko. Og þetta þarf bara að gera svo vel að fucking virka allavega fyrir okkur, sko. Við erum ekki eitthvað... Naflinn. Er loksins einhver að halda proper blautbólakeppni? Ef einhver er að fara að gera það, þá er það klöptum menn. On God, maður. Þetta kostar, sko. Þetta kostar. Ég verði eiginlega bara að fucking spila. Þetta kostar. Núna, sko. Þú veist, það er ekki, þetta lag er ekki fyrir almenna markað, en það er ekkert allir sem hafa lagt út kostnað. Veit þið hvað ég meina? 90% af fólki hefur aldrei lagt út fucking kostnað, sko. Það er ekkert að fatta þetta lag, sko. En við föttum þetta lag, Aron. Og við kvótum oft í þetta lag. Og ég er búinn að heyra það frá chatinu mínu og þeir sem byrjar að kvóta þetta lag líka einhvern tímann. Bara eitthvað, hvað sé, bara eitthvað. Þetta kostar. Þetta kostar ekki lítið allavega. Nei. Chat. Þetta heyrist ekki. Steffi. Móti Steffi, þetta heyrist ekki. Hvað? Þetta. Og já, chat. Ekki bara kostar þessi búnaður, heldur því meiri dýran búnað sem þú færðir, því flóknari verður hann. Þannig kannski maður þetta hendi í eitt lag. Þetta er flókið. Já, móti Steffi að haksa þetta. Það er í döndur. Já, ég hef aldrei þetta. Nei. Þú ert að grínast. Nei. Hvað er það? Það veit ég. Það er lokað inn til að horfa á þetta. Já, loka inn bara inn. Lokað inn. Chat, það loka sig inn. Nokkuð mómenti búið. I need you to do yourself 2 big favors. Harmóla maður, ég leikst þér þessu. Hvað er það? Getur ekki púlað þetta på skjáina? Sendu mér það Instagram. Móli sendi þetta. Þetta kostar. Chat. Rewind. Þetta kostar. Chat, þetta er ekki frýtt, ég get sagt þér það. Það borgar ekkert fyrir að sponsa. Það er ekki verið stílið. Stekka þetta eins. Ég mynd og bakflip. Þetta kostar. Já.
Ok, þetta kostar. Ég set alltaf allt inn. Þetta kostar. Þetta kostar. Það er bara nóg. Í böru partí. Kostar. Partí er ekki frýtt alltaf Ég er búinn að partí. lesa mig 3 út í þessari viku. Þetta kostar. Já. Þetta kostar. Ég láta það eins og þetta sé frýtt. Þetta kostar. Þetta kostar. Þetta kostar cash. Dílsport. Hún er með ass. Stórt skott. Crypto. Sett á TikTok. Vægi mynd og bakflip. Þetta kostar. Þetta kostar. Já. Ok, þetta kostar. Ég set alltaf allt inn. Þetta kostar. Þetta kostar. Þetta Það er kostar. bara nóg fyrir þessu partí. Kostar. Ég er búinn að lesa mig 3 út í þessari viku. True story. Þetta kostar. Já. Ég veit. Þetta kostar. Ég láta það eins og þetta sé frýtt. Þetta kostar. Hversu mikið kostar þetta? Herri, hvað borgar við fyrir þessa júlur, Aron? Nei, við lefum bara fólki að fucking frétta ekki ennum Grapevine, sko. Já, Við erum maður, ekki að við segja heyrum frá bara því, through sko. the Við erum ekki grapevine, að reveal the sources, sko. Við verðum ekki til að láta fólk vita hvað þetta kostar. Klöptu menn ekkert að kaupa ódurst júluna, sko. Nei, maður. Þetta kostar. Þetta kostar, sko. Jó, þetta kostar meira en albúmið þitt, sko. Já, maður. Ég er ekki inn á, sko. Þetta kostar meira en albúmið Nei, þitt, no joke. Potið, sko. Ég var að hugsa hana bar í dag, ég var bara eitthvað, já, þú eitthvað heldur að setja eitthvað flexa, bara eitthvað artworkið mitt kostar meira projektið, sko. Klöptu upp í júlunar. Fucking, mér aldrei komast á þetta level. En, hefur ekki spilað albúm með það? Herri, er það album reveal, eða? Já, hvernig get ég ekki kopið þetta og sett þetta eitthvað? Get ég ekki sendt þér þetta einhvern veginn, eða? Á einhverjum ástæðum heyri ekkert í voice-setinu. Ég var að pæla hvort sem þetta. Get ég sendt þér sumarföt sem ég var að hanna? Já, ég skal segja þér, það er enginn á Íslandi sem hanna föt á þess að senda mér þau, sko. Það beða mig að vera í þeim, sko. Já, mátt alveg senda mér þeim. Ég fíla það, skal ég rocka þér. Ég bara sendi honum hérna á, bara, Insta? nei, bara á Discord, bara ég persónulega. Hey, býtu, er það gælla, eða? Nei. Það vantar Discord, það vantar Discord. Bara opna það. Þú ert búinn að fucking doxa fucking... Þetta er gæður. Nei, þetta er alltaf leið, Whatever. Við erum basically búin að gefa plötur á það, Nei. Ekki það skiptir mig. Ekki. Takk líka. Ha? Segðu chatum það ekki. Nei, jó, chat. Ekki tjekka linkin. Við getum ekki hugsa líka. Ha? Linki Arnar það. Jú, ég get láta hann taka, nei, þessi linkur þarf að vera þetta fyrir hérna. Skiptir ekki máli. Skiptir eitthvað fucking máli, maður. Hvað, fólk ekki bara spilt eftir viku, það? Já, þetta er fucking. Fucking, farið bara fucking blast þessi í fucking bílum, maður. Sýnið eitthvað, don't give a fuck. Við erum búin að leggja út kostnaðinn. Hvað er þetta kostar, sko? Þetta kostar, þetta er ekki að fara að feila hjá hann, sko. En já maður, ég er ekki næst, þetta kostar. Gauður, mótið David, þú veist, þú getur ekki lengur að opna þetta í Google Chrome, sko. Þú verður að downloada þessu, sko, ég held að þú þurfir bara að downloada þessu. Ég skil. Tjá, þið er að downloada nýju plötunni hérna. Pæla. Ég held ekki maður æt. Þú veit að þetta kostar, sko. Chat. Slögt á. Já, ég er bara að tísa. Bara tísa smá? Ég er bara að tísa chati. Ég er að fucking edsa chati, sko. Ég er að nökkvi fjalar, edge-maxa chati, sko. Já, gaur, ég er að gúnmaxa, sko. Spinn í bakgrunna. Já, maður, ekki verið með spinn í bakgrunn. Gaur, spinn í bakgrunn. Opna match-attacks. Maxa þetta shit. Fucking maxa þetta shit. Maxa-attacks. Fucking match-attacks maxa. Devil's Crossroad, hann að Lil Binna shit, sko.
Herðu, þetta er alltaf fucking Lil Binna leikur, sko. Ég veit það, sko. Þetta er fucking Lil Binna leikur, sko. Chat. Herru, slökum á Spotify. Ef við ekki að spila þetta shit bara. Herðu, það er verið að spurja. Getur Aron komið með tips hvernig maður verður svona fucking ríkur? I need some packs. Shit, segir Alex Piano. Jó, við getum mögulega húkað með matsetakspökkum. En málið er ég á mjög erfitt með að láta fá mér matsetakspakka át og ég hugsa alltaf hvað er þarna inni? Er ég að láta frá mér eitthvað greil? Og það er bara eitthvað svona safnar inn í mér sem bara meikar ekki að gefa, sko. En ég skal mögulega reyndar actually, en ég sitt bara glanskalla í möppunum mínu, sko. Leið mér að flexa þessum möppunum minni. Þá segir þú hvor? Hvor? Sýnum EM-möppuna aðeins hérna. Glans. Jó, Bendo. Bjarka vatn, þess að. Já. Nice. Herru, þetta er eitthvað bull leikur, ég fíla þetta. Ok, maður svona, kostnað. Þetta er á íslensku. Þetta er eitthvað íslensku leikur. Akkur segir það? Devil's Crossroad? Nei, bara kom eitthvað kostnaður. Kostnaður. Skrifaðu undir, hvað það er? Skrifa undir eitthvað, setju djöfulinn. Pála, fyllum þetta. Já, setjum plötur í gang. Kleptur menn er að fara að spila plötuna. Erum við ekki með eitthvað vinagóð á Rísbygg? Mót Maggi? Jó, chat, skál. Við ætlum að gefa út plötu eftir viku. Við ætlum að spila hennar live. Ég ætla að tattúera fucking Birgi Ákon. Ég ætla að tattúera Never Blind Again Krissa, NBA Krissa. Ég ætla að tattúera Chatti Lit, eða ég veit það ekki einu sinni. Ég væri til að fá hugmyndir frá chattinu hvað Chatti vill að ég tattúeri. Hvað er eitthvað tic-tac-toe hérna, sko. Erum við að vinna það? Chat, erum við uppið það? Þetta er eitthvað... Við þurfum að fá gulan, já, við fengum líf. Þú veist, maður missir líf ef maður fær ekki neitt gult, skilur mig. Aha, já, ég skilja þig, held ég. Og síðan margfaldast það með þessu. Tja, skilja þig að leika. Getur eitthvað mansplainað að leik fyrir mér það? Og ef það er eitthvað Discord kit hérna, getur það eitthvað mansplainað fyrir henni, hvernig þetta virkar? Jesus. Er þið ekki döp, eða? Tja, láta þess að ég sé Discord kitin og útskýri þetta fyrir mig, hvað ég fokkan verið að gerast í þessu leik. Nei maður, það er verið... Too bad, veitu hvað? Fucking hóra! Nei, það var full líf, já maður, good shit. Ok, nice. Við erum uppi, sko. Bara gegja. Já maður. 17. Við erum alltaf uppi, þetta er komið upp í 17, líf er hérna aðeins eitthvað. Já, X2 eitthvað. X2. 34. Gauður, þetta lítur að vera góð. Jú, tjekka... Kannski er þetta bara 1 euro per, samt. Já maður, gauður, ég sá líka hérna, það er eitthvað svona... Lucifer... Hvað er með guðlan? Næ, nú er það búin held ég. Við erum svona 6-5. Fuck 5 mann, sko. Er þetta ekki eitthvað big, chat? Vonandi. Þetta lítur að vera big. Hell Incorporated. Þið er þetta nekt. Bull leikur. Þetta er við og búið komur á hann. Já. Herru, þetta er alveg klemt upp, þetta er ninja. What the fuck? Skrifa það. Fuck, þetta er nett. Akkur er þetta svo nett. Þetta var alltaf leikur sem sé. Tja. Hvað erum við með? Við erum með Satan, Ninja, Lil Binna. Ninja og Controller. Ninja og Controller. Herru, spilum plötuna. Bónus að spila plötu. Slögtum á Jóa og Flóna. Setjum plötuna í gang. Tja, við erum að fara að henda plötur í gang, nýju glemta plöturinn. Farið á hendið í spöri. Já maður, hækkaði sísu. Stefnið, þú ert eiginlega að taka soundcheck á plötuna. Mary. Klapta baby. Hann er ekki nógu góður fyrir þig. Yes. Baby, leyfðu mér að passa upp á þig. Þessi gaur er ekki að fara að gera shit. Ég er að gera þetta, ég er að gera hitt. Yeah. Ertu viss
eftir allt sem það vil. Yeah. Yes, sir. Yeah. Too easy. Ég fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ok, þessi gæi, hann alveg frekar fresh. Yeah. Ég með mitt á hreinu, það ekki neitt stress. Ég með mitt á hreinu, það ekki neitt stress. Hann fresh alla daga þegar hann vaknar, þegar hann fer að sofa. Ég fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Yeah. Clapped up, baby. Meira. Skrifum mér undir. Ég veit ekki hvað var að frétta í þessum bónus-chatti, mér ætla bara að láta vita það. Setja næsta lag í gang. Tjátt, ef að enda næsta lag í gang, eða? Býtu, músar heit! Heyrðu þú mig? Já, þessi leikur ekki eitthvað að fucking gera með það? Gaur, þetta næsta Það fullt líf maður, gaur, við erum að þannig pening hérna, sko. 100% næsta leikur sem ég sé. Gaur, ég held að við séum uppi í þessu leik, sko, núna. Tjátt, við erum uppi í leiknum. Við erum uppi, þetta eftir röðin, eða ekki? Já. Tjátt, þið voru að tala um eitthvað horny lag. Já, þið voru að tala um eitthvað features, tjekka þessu. Það er komið að fyrsta featinu á þessari plötu. Ready? Damn. Booty. Damn. Booty. Baby, nice rass. Baby, flottur rass. Baby, nice rass. Baby. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Nice rass. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Þetta booty. Damn. Þetta booty. Baby, Ég þarf fleiri hendur. nice rass. Ég þarf fleiri hendur. Baby, Ég þarf fleiri hendur. flottur rass. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Booty. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Booty. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Baby, Fleiri hendur. þetta booty. Nice rass. Fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Þetta booty. Flottur rass. Fleiri hendur. Jó, fáðu að hæpa í chatti. Það er við chatti, lag með Birnir, Klöpta Birnir, tónleikar í Kaupmannahöfn. Klöpta Birnir í Kaupmannahöfn, hver er að fara? Er einhver í chatinu sem er að fara að klöpta Já, Birnir ég í ætla að gera Kaupmannahöfn? eitt, núna mann ég hvað ég ætla að gera. Ég ætla að gera eitt, chat. Þetta kostar, sko, það er ekki ódýrt að gefa út plötu. Nei, það kostar að gefa út plötu. Klöpta.is. Þið fengið þetta síðasta lagi á 50 daginn ef þið kaupið ykkur eitthvað merch á klöpta.is. Þetta kostar allt saman, sko. Þetta kostar allt saman, sko. Jó,
erum við að selja bóli á 5.000 skall. Já, Það er næstu bóli sem ég séð, sko. Ég veit það, þetta er ódýrt, sko. Þetta kostar ekki neitt, sko. Þetta kostar, en klöptum menn gefa tilbaka, sko. Já, maður, þetta er ódýrt, sko. Bara bókið okkur, halló, Versló. Bókið Og okkur. ég samdi texta fyrir hvern og einn ból. Klept Up átti að heita Klept Up, en það var tekið á Spotify. Þess vegna er þetta Klept Up í einu orði. Og ég gerði texta, prófum að hafa einn broskall, en það var flottar að hafa 3, þeir eru mjög glaðir jólin að koma. Þetta hannaði ég. Og ég. Og þú. Klept Up, frekar nett. Þetta er uppselt maður, snúsi lús, sko. Ísa voru mætið til Shepard. Takk. Það er alveg góða líkur á mamma þín elski okkur. Mömmur elskar Klept Up. Mömmur elskar Klept Up. En við vitum það mömmur að ég fíla ekki að mömmur riss. Nei. Það lætur mig vera óöruggan með að ég sé að fara að lenda í þessu sjálfur með konuna mína og þetta lætur mig líða illa með eiginmannin ykkar og bara ég fíla þetta ekki. En mömmur elskar Klept Up. Prófið að bóka okkur, gefa okkur smá tíma með mömmuðinni, hún elskar okkur og við elskum þig. Hvað erum við meira? Christmas Dudes. Hvenær kemur Klept Up TikTok rissparty bólur? Þessi er uppseltur, Benni. Uppselt. Herru, ég skal segja þér, þetta er eftir bólur sem ég séð. Uppselt. Jólagjöfin í ár. Herru, ég rokka þennan ból bara út í jakkafötum. Ég veit það, sko. Í fokkin mæ, sko. Jólagjöfin í ár, ljótur Klept Up bólur. Já, hann fer svo öðvöldlega hringinn og verður nættasta ból sem ég séð. Þetta er uppbóls Klept Up bólur. Já, maður, hann er sold out. Já, hann er sold out. Í snúsi lús, 5.000 kall. Þetta er patti. Suicide Patti bað þennan lit. Já, þetta er líka geggjaða bólur, sko. Já, maður, þetta er pattabólur, sko. Já, þessi lög voru hitið tígull. Takk fyrir það. Við ætlum að spila meira eftir smá. Stay tuned, ekki fara neitt. Það eru 2 lög búin. Bara 2, bæli. 5 sem er þetta sökku tala. Fokk 5, maður, ángriðis. Það maður, fokk 5-0, sko. Næsta lag. Og það er gjafaleikur. Einhver sem að sérar sittir okkar í story. Og við ætlum að hlusta á næsta lag. Ég ætla að fyrirbyrja Shepard Jónu. Ég ætla að spila fyrir ykkur, ég ætla að gefa ykkur recap af því sem er búið að vera að spila fyrir það sem voru að koma inn. Það var að koma inn hennar booking. Þetta var lag nummer 1. Ég ætla að sína ykkur bara snippet af því. 2004, baby. Þú getur gert allt sem það vil. Yeah. Yes, sir. Yeah. Too easy. Ég er föss alla dag þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Dirty Champion, Jersey Club. Ok, þessi gæi, hann er alveg freka fresh. Yeah. Ég með mitt á hreinu, það er ekki neitt stress. Þetta er fucking döf, sko. Ég með mitt á hreinu, það er ekki neitt stress. Ok, þetta var recap á þetta lag. Síðan var það lag nummer 2. Baby, nice Ross. Baby. Vildur í hérna. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Nice Ross. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Þetta er booty. Damn. Takk fyrir að kaupa á klubdub.is. Þetta er booty. Það er komin bólur. Baby. Ég þarf fleiri hendur. Nice Ross. Eyjó, það er næsta lag og þetta lag er svo fucking hella. Gjörðu svo vel. 3. lagi á plötunni. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Ég vil þig, ég vil. Ég er með það sem að þú
Hold up, shit, þetta er hiti. Holy shit. Úff, ég jafna mig, sko. Já, maður. Úff. Já, maður. Ég er alveg smá bríðar á hann fyrir mér næsta, sko. Já, maður. Doghouse að svíkja. Gaman með það. Ég er að píkmaxa. Píkmaxa. Reyndar ég var frá píkmaxa, svo var ég 8,9. Já, fuck þessi fríspil, maður. Ég var til, veistu hvað, ég er til í að chase eitt bónus. Já. Fattar mig? Já, maður. Bara eitthvað gammal. Nei, það gefur, sko. Já, maður. Þú þarft að spinna kassana áður en þú færði bónus. Maður þarf að chasea, sko. Já, maður. Annars er kassi bara eitthvað, þessu gauri drull, tökum alltaf. Já. Maður þarf að hlusta, sko. Já, maður. Það spilar ekki svona, sko. Nei, maður. Halda áfram. That is not dead, which can die. And with strange aeons, even death may die. Tígull, subscribe, welcome to the subscribers club. Ég mun gefa ykkur þetta öllum margfald banka, ég er bara ennþá að fatta út hvernig, út að ég er fucking miljón. Herru, ég er þar, mér langar að spila eitt leik sem ég... En nú erum við náttúrulega búin að tilkynna að reysa tilkynninguna að við erum að gefa plötu eftir viku. Við erum að gefa plötu eftir viku? Já, þetta er kíka, er ekki Instagram með poppin? Og þá mun ég hafa meiri tíma til að gera eitthvað annað, ég er búin að vera að cruncha upp í stúdíónu fucking non-stop, alveg fakta. Það kostar ekki bara pening, þetta kostar tíma, sko. Glömdu að menn pæli hverju einasta hljóð, sko. Hverju einasta fucking smáatrið, sko. Má ég fá exclusive Binna t-shirt, herru, það er stór tilkynning, það er Lil Binna merch on the way, ég byrjaði að gera plaggut, ég ætla að gera nokkra bóli, ég ætla að gefa allavega 10 sem að kommenta á okkar TikTok dæmi sem ég gerði. Ég ætla bara að gefa my fucking chat, sko, ég ætla bara að checka hver er að fucking styðja dæmið. Já. Og bara rúntinn. Ég þarf að fá, ég spila næsta lag þegar einhver er búinn að kaupa eitt bóli viðbót á netsíðunni, sko. Já, það er fair, chat, það er only fair. 4,990, sko. Chat, it's only fair. Ég get gefið ykkur recap af þeim lögum sem við erum búin að spila. Menna þess að þetta kostar. Þetta kostar. Þetta er ekki frýtt, sko. Nei. Það er byrjum við að þetta lag, já. 2004, baby. Þú getur gert allt saman. Yes, sir. Too easy. Ég er þess alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ok, þessi gæi, hann er alveg freka fresh. Ég man svona nokkur, ég get ekki að fara í history á spilreglunum og sé bara hvað ég var að spila. Það er að senda á þig. Jóhann Halldór, superstar chat, velkomin chat-lið. Þetta er chat-lið, þetta er chat-lið shit, þetta er chat-lið hits. Nice rass. Baby, flottur rass. Baby, nice rass. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Nice rass. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Þetta er booty. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósum tökum eina flíka. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósum tökum eina flíka. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Ég vil þig, ég vil. Gísli Mart, kvöldið. Gísli Martin. Það eru skattur, maður. Gemur eitthvað good shit.
þessu lagi Billy sko. Oh my god, eru ekki spennt, chat? Eru ekki fucking spennt? Ja. 3 Buzz & Wilds leikur fyrir þig. Ég fíla þennan leik smá, en veitir hvað? Frýr peningur, ég veit að ég ætla bara að hafa þennan opinn í þessum tab og það er nenni ekki að loka því sem ég er búinn að eyða í honum, en gærar, sem ég hef séð sko Vegas Matt á YouTube, hann er alltaf að spila Buffalo Kings sko. Það er vist bara eitthvað frýr peningur sko. Vegas Matt, ég vorst á hann tappa pening í Buffalo, með þess að ekki þessu fólk liðið, það tappa pening í Buffalo. Ég maður er ekki að tappa pening í Buffalo sko, ég er ekki að fara í Megavis, ég er bara að fara í Buffalo. Jó, glemt að menn prenta pening í kassanum sko. Já, það er Aðal, segðum hvernig ég tók þetta í brátti. Já maður, það var 400k bara easy sko. 400k? Já, bara Nei, 600k sko. Já, bara eitthvað hull. Já maður, ég fór í fucking... Hann fór í eitthvað gott Ég fór í gamblingferð, kom heim með meirinn milljón í vasanum. Já. Við unnum meðal annars golfmót í Texas Scramble. Ég vil bara sjá það hlaupa. Það er bara sem ég vil sjá sko. Aðal, við unnum golfmót. Ég veit það sko. Það er ekkert gríns. Við kunnum alveg að sveifla golfkilvi sko. Já. Ég sýn ykkur hérna, ég ætla að hafa þetta bara hérna. Fucking legends. Það verður með veip. Fucking legend. Já, chat, ég ætla ekki að vera eitthvað svona gatekeep á þetta. Ég gatekeep eiginlega allt, en annars bræðið og þetta setið fólk gott, sko. Það er að hafa þetta opið sko. Er ykkur búin að kaupa ból? Já maður. Er ykkur búin að kaupa ból? Já maður. Þá erum við að spila næsta að? Já maður. Hvernig lukkar þetta núna? Já maður, good shit. Chat er lit. Spila næsta lag. Það er næsta lag. Já, checka þessu chat. Fáum nokkuð dubs í fucking... Já, þetta er hraðbanki, þetta er bara fucking free cash. Það er næsta lag. Og endilega kaupið ból þannig að við getum haldið áfram að spila. Úps, spilum hún í þig. Þetta kostar. Fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Enginn fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Enginn fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri. Fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri en ég, fallegri en þetta augnablik. Shit.
Chat að spyrja hvað það maður að kaupa marga bólir til að fá download-link af Þetta kostar. Ég ætla að segja, fyrst ætla ég að segja, þú ert að klára þetta lagri, þú ert að kaupa 3 bóli. Nei, eins og öllu greinu sleppið, þá getur þú bara joina chatið á Discord og skrolla upp og þá finnur það, sko. Þetta kostar. Það er svona líkið náttúrulega þetta. Gísli Mart, maður, Gísli Mart í chatinu, maður, þetta kostar, það er hár rétt, finnur. Hvernig viltu fá okkur í þáttinn? Ég var að fá Dögs í chatinu og Gísla Martin í chatinu, já. Það er að cancela okkur núna, sko. Við verðum í GM á baka okkur, sko. Hvað eru menn mikið uppi? Við erum í 400 núna. Ég keypti 300 minnum, eða 340 eitthvað. En, ef þú varst að meina það, en yfir höfuð þá bara menn helviti vel uppi, sko. Homie Ísleifur, banger. Thank you. Samla. Wild buzzin'. 3 wild buzzin'. 3 buzzin'. Þessi bífluga vinnaleg. Já, chatið elskar bíflugulegin, sko. Mér finnst það svo fyndið, sko, að sjá svona hvað menn að spinna, sko. Menn bara í dópamin gleði heima á sér í bífluguleik. Ég skil það svo vel, maður það smá escape from reality, maður vill bara sjá eitthvað buzzin' bees og eitthvað nice. 3 buzzin' wilds. Fucking einhver lirfur, sko. Mót Maggi hefur lengi peppað hennar leik, sko. Hann lofaði því að við myndum hita 20 spins og kaupa sér hann bónus, þá myndum við prenta fyrir. Sjáum. Gæður. Við erum búnir að spila 4 lög. Og við erum að fara að gefa út ekki 1, ekki 2, ekki 3, ekki 4, ekki 5, ekki 6. Heldur 7 lög. Og homie Ísleifur, það er risa tilkynningin. Klöptum að gefa út fyrst skiptið 2 ár. Eftir viku þá erum við að gefa út plötu, 7 lög. No skip album. Kostnaðarsöm plata. Þetta kostar, sko. Þetta kostar. Bara inn á Discordu með. Jó, chat, þú ætla að vera á Discord. Haldið chatum létt þegar ég er ekki live. Elska, Discord notifications eru uppáhalds notifications á mér, sko. Bara chatið að sitja þetta þvílíka fucking með visslun á Discord. Let's fucking go, man. Loksins. Það er eins og tilkynningin. 7 dagar í Clubbed Up plötu. Það er 7 dagar í Clubbed Up plötu og þetta er fucking tilkynningin sjálf. Við erum að spila bífluguleikin. Það væri ekki að það tilkynna litt starra, ég meina. Þú myndir segja mér hver er forsetinn, segja mér hver vinnur svo forsetakosningar. Já, ok, byrju, er Birnir uppi? Er Bríet uppi? Byrju, er Bríet uppi? Maður heyra, er Bríet uppi? Maður fá Bríet döp í chatið. Þetta augnablik, enginn fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég, fallegri en þú ert það sem ég er stolt Enginn fallegri en þú, fallegri en mig, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég, fallegri en þetta augnablik. Já, Bríður uppi og Clubbed Up uppi. 3 lög eftir. 3 lög eftir. Hvernig gekk bónusinn? Ég ætla að, við erum ekki búin að koma bónus, en ég ætla að láta chati leta því. Ég ætla að píkbaksa, ég ætla að opna matchstack og gera bónus. Ég ætla að vera með eina tilkynningu sem þérna núna. Clubbed Up menn gafu út 1 lag 2020, 4 lög 2021 og 1 lag 2022. Þannig að frá 2019 höfum við bara gefið út 6 lög og næsta þriðjudag er að koma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lög. Það er að koma 7 lög. 7 lög. Sweet! Og við erum í fucking bónus og ég vil henda lagi í gang. Fáum dubs í chatið. Bad bitch í Reykjavík. Fæ ég leyfi að fá Clubbed Up tattoo? Er for real? Já, vinnur. Og veistu hvað, ég skal gera það fyrir þig. Ef þú vilt þá skal ég henda þetta Clubbed Up tattoo fyrir þig. Næsta þriðjudag, on stream. Það er þetta legit. Bad bitch í Reykjavík.
Bad bitch í Reykjavík. Einhver frá Lil Binna Tattoo. Þá getur hann komið við næsta þriðjudag, sendu mér DM á Discord og ég græjaði tattoo. Ég hef gert 2 tattoo og ég er að vonast til að næsta þriðjudag er ég búinn að gera allavega svona 5 tattoo. Hvað er? Já maður, sendu mér DM á Discord. Hoppa á Discordið mitt. Hvað er? Ég ætla að spila hérna lag. Við erum búin að spila 4 lög og nú er 5. lagið og gjörið svo vel. Jú, ég hef spilað RuneScape í svona fucking 1.000.000 klukkutíma. Ég veit allt úr RuneScape. Við erum nýtt. Rewind! Ey, og fáið dæfs í chatið, fáum allan 100 dæfs í chatið. Bara á Instagram og Clubdub og fucking shareið í story og látið vita þessi og horfa á fucking stream. Bad bitch í Reykjavík. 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 Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Ég er bad bitch á heilanum. Hugsa hana, keyra komum við í lúinni. Bara eitthvað á rúndinum. Heiti fucking sætinu. Ég er fucking sætikur. Ég er með sætustu. Við erum að fara skur. Bad bitch á heilanum. Hugsa hana, keyra komum við í lúinni. Bara eitthvað á rúndinum. Heiti fucking sætinu. Ég er fucking sætikur. Ég er með sætustu. Við erum að fara skur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík, keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík, keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Ég ætla rétt að vona Nökkufjallar hafi ekki verið að hlusta. Hann er komað í sig. Hann er byrjað að brunda í sig. Bara fucking margir mánuðir að Nökku, ef þú ert að hlusta, sorry. Gauðir, Nökku, ég var með allt fangir fullt af brundi, bara sorry, gauðir, það fucking too bad. Já, þetta er lag ársins, við vitum. Og chat, við þurfum hjálp ykkar allra til þess að koma tilkynningunni út. Clubdub eru back. Lag ársins, chat ársins. Við erum uppi, þið eru uppi. Spilum við einu sinni viðbót bara, gaurar. Við þurfum að heyra þetta aftur til þess að fá þetta á heilan fyrir morgundaginn. Bad bitch í Reykjavík. Ég geri allt fyrir hana. Stór hristingur á leiðinni þegar platan kemur út. Sennilega. Ég ætla ekki að Nökkufjallar geta ekki allt í. Eyjó, run it back, en ég ætla að segja þetta, ef það vilji runga ykkur, eða putt ykkur, bara gaur, bara af stað, sko. Bad bitch í Reykjavík. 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 Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Ég er bad bitch á heilanum. Hugsa hana, keyra komum við í lúinni. Bara eitthvað á rúndinum. Heiti fucking sætinu. Ég er fucking sætikur. Ég er með sætustu. Við erum að fara skur. Bad bitch á heilanum. Hugsa hana, keyra komum við í lúinni. Bara eitthvað á rúndinum. Heiti fucking sætinu. Ég er fucking sætikur.
Reykjavík, keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch í Reykjavík, keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch í Reykjavík, bad bitch í Reykjavík, bad bitch í Reykjavík, bad bitch í Reykjavík. Fáum við Debs í chatið. Lil Binni for press. Einn daginn. Jó, einn daginn er ég að fara að runna shitinu sko. Fara að runna þessu shiti. Ég verð í press, Ronni verður í ráðherra. Yes. Og það verður rosalegt. Þá verður landið í lag, við verðum laga landið. Já, 100%. Það er mót á Bessastöðum. Mót steppi verður á Bessastöðum. Engar áhyggjur. Chatið verður lit. Axel Nói 05 búinn að senda DM tattoo. Ég ætla að gera tattoo á hann og NBA, Never Blind Again, Krissa. Næsta þriðdag með Birgi Hákon, Aron Kristín í CBD stofunni. Ég sem ekki grínast. Það er enginn að gera þetta eins og Clubbed Up sko. Nei, það verður heiður að gera tattoo á þig. Það er enginn að Fjórða tattoo minn. Það er enginn að gera þetta. Ekki quite. Það er enginn að gera þetta eins og Clubbed Up, fattið mig. Það er enginn að gera þetta eins og Clubbed Up, fattið mig. Clubbed Up er fyrir fólkið. Clubbed Up er bara fucking net shit sem einhvern tímann hefur verið til á þessu landi, sko. Herru, Run It Up, sko, næsta lag. Jó, tökum næsta lag. Eitthvað giveaways búinn. Við ætlum að gefa einhvern sem að share postunum hjá Clubbed Up í story. Unreleased, limited edition, exclusive. Húfu. Reykjavík Roses, húfu. Tjekki fucking blinguðu. Heldur eitthvað viljið svarttreyða? Já maður. Herru, fyrir einhvern sem kommentar þá ætlum við að gefa hennar svarta limited edition 49 Super Babe. Þetta er bara eitthvað sample sko. Þetta er bara sample sko. Þetta er one of one sko. Chat, ef einhver kommentar þá er hann að fara að fá one of one fucking treyju sko. Jó, check þetta shit. Þetta er fucking net. Þannig Þetta er gott stöf maður. það er ekki eftir neina að bíða sko. Fucking kommenti, sharei, náðu verið dreitt fyrir sumarið. Friðrik Smári, til í þessi treyju, auðvitað, sérðu það? Fucking net. Þetta er one of one sko, þetta er bara sample sko. Bara kommentið núna, sérðu núna, græði þessa treyju. Hey yo chat. 5 lög búinn. 5 lög búinn, Clubbed Up menn uppi. Discordið lit. Og sjá allir hvað er að frétta Discordið, menn að posta. Discordið lit. Fucking fólk er að deila shitinu í story. Og já maður, deila þessu shit í story maður. Við erum bara að taka lag nr. 6 eftir smá. Við erum að fara að gefa exclusive merch eftir smá. Það er risatilkynning. Basically er risatilkynning komin en risatilkynningin kemur næsta þriðjudag sko. Ég er svo þakkláttur. Ég hef svo mikið að tilkynna. Ég þyrfti eiginlega að ráða einhvern í vinnu bara til að tilkynna fyrir mig sko. Já. Ég bara má ekki vera að þessu sko. Nei maður. Já, sendi á vin ykkar að við séum að sína ný Clubbed Up lög og sjáum hvort þau náum sig upp í 120 viewers fyrir næstu 2 síðustu lögin og þannig að við rönnum þetta síðan allavega einu sinni í viðbót í gegn. Það var ekkert cock review, við fengum ekki 200 manns til að horfa. Nei maður, það hefði verið cock reveal. Það hefði verið cock reveal. En sendi á vin ykkar að tune in og revealið mun koma. Það er auðvitað Clubbed Up TikTok Ríspartí 24. maí. Já. Það verður risa tilkynningapartí á Átó næsta miðvikudag. Vissu það, ég var að bóka þetta. Verður risa tilkynninga Átó-partí á? Miðvikudaginn. Á miðvikudaginn? Já. En ef við höfum á þriðjudaginn skvöldi? Það verður á miðvikudaginn. Og það er bara fínt? Já. Það er jam þá. Það er bara jam í bænum. Líma því.
við streamum því. Það er miðvikudaginn eftir viku, sko. Og síðan ég ætla að streama því. Ég ætla að hleypa chatinu mínu fram fyrir röð. Ég ætla að streama því, ég ætla að taka stream review með geitinni. Það verður 24 hour stream nánast, sko. Herðu, Lil Binni alltaf að gefa pening á ríspinn. Þú leggur inn 22 €, fær 22 tilbaka. Þetta ekki flókið. Þessi mynd kostar 300. Það verður að bomba með hennan. Chat, erum við til í næsta lag, eða? Chat, fucking, kommenti bara tvöfald á myndina á Instagram. JB í chatinu, velkomin, first time in chat. Vonast að sjá þérna alltaf á hverju þriði. Kommenti tvöfald á Instagram myndina, fáum allavega svona 5 tvöfald á þarna við fucking klárum. 5 tvöfald á kommenti á Instagram myndina og við spilum næsta lag. Unreleased Clubbed Up, Logsins. 7 lög næsta þriðjudag. Við erum ekki búin að gefa út 6 lög núna á 4 árum og þeir eru að fara að fá 7 lög. Nei, Jón Bjarni, við erum eftir. Nei maður, við erum eftir að spila lagi með okkur. Ég ætla að gefa ykkur sneak peek af löguna sem við erum búin að hlusta á. Áður en við rönnum við síðan allt tilbaka á eftir. Það komið 2004, baby. Þú getur gert allt sem þú vilt. Yeah. Yes, sir. Yeah. Too easy. Ég föss alltaf dag þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ok, þetta var sneak. Baby. Ég þarf fleiri hendur. Nice. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Þetta booty. Damn. Þetta booty. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Baby. Þetta booty. Nice, Ross. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Og þetta var lag nr. 2. Ég er með það sem að þú vilt. Ég er með það sem að þú þarft. Segðu takk. Ég er með það sem að þú vilt. Ég er með það sem að þú þarft. Segðu takk. Vissi ekki að þú væri svona líka. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Vissi ekki að þú væri svona típa. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Mikið ertu kynasandi. Mikið ertu kynasandi. Mikið ertu kynasandi. Mikið ertu kynasandi. Ég vil þig, ég vil. Segðu takk. Ok, 3 lög búinn. Fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég. Fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég. Fallegri. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Engin fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú. Fallegri ég. Fallegri en þetta augnablik. Spila bara eina. Ég er bestur, bad bitch í Reykjavík. Keyrir á testu, ég geri allt fyrir hana. Því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík.
tala sko. Yes. Komið annað dub á comment post. Það er 1 tvöfald við viðbót. Þá getum við hlustað á næsta lag sko. Farið á Instagramið og Clubbed Up. Kíkja þess að fucking mynd. Þetta kostar allt saman. Já, ég gleymdi að posta Clubbed Up TikTok-irinn eða verðum að fucking... Það er þess að verða að fara með þetta. Nei. Já. Við erum að spila ný Clubbed Up lög, óútgefin, út af því að við erum að fara að gefa út risa tilkynningu næsta þriðjudag. Endilega tjekkja á twitch.tv/Binnerino til þess að hlusta. Þið náið ennþá að hlusta á alla plötuna með okkur, sneak peek. Yes. Og endilega kíkja á clubbed.is. Franklin Móni er komið með tilbúin TikTok-dans fyrir Bad Bitch Reykjavík. Chatið er fucking lit. Þarna er chatið. Við sjáum ykkur. Hello. Bad Bitch Reykjavík er árið gælur út lag. I like. Við erum að spila ný. Mót stefni, hvernig fæ ég Matsatax? Fuck it. Ég skal húka upp með Matsatax. Ég er fucking húkt á Matsatax. Ég ætla að eiga alla chat, margmæður, ég ætla að eiga alla Matsatax EM-göruna í glansi. Öll liðin, alla í glansi. Og síðan ætla ég að mögulega setja möppinu upp fyrir uppboð. Leggja allt til hliðar í tennisstjóðin. Setja síðan allt á rautt. Og fucking gamlaði. Út af að ég er a gambling man. Ég fættist til að vera a gambling man. Born to gamble. Born to win. Born to gamble, forced to do nothing. Herri, það er komin 5 tvöfaldvöf, þannig að ég held að það sé komin tíma á að spila næsta lag. Það er komin tími á að spila... Er það ekki að sína kassan? Já, kassin í gangi, maður. Kassin í gangi? Kassin í gangi, glemt að bæla í kassanum. Kassin smassin, sko. Smassin þetta like, sko. Kassin smassin, maður. Kassin verður hann á eftir, kassin verður hann á morgun, ég vil fara í hann. Ég er stundum bara... Kassin verður? Fyrir þessi tilkynning? Ef ég sest einhvers staðar og chilla, ég tek upp síman og ég spinna. Og ég opna matsadagsbakka og ég veipa og ég elska lífið mitt. Já, maður. Ég fucking elska. Herru, við ætlum að spila næsta lag. En mér langar svolítið að gera eitt fyrir það. Mér langaði svolítið að fá dubs í chatið. Já, maður, fá dubs í chatið. Þetta er mjúkt. Clubbed Up mjúkir. Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Við tvö saman í nótt. Ég vil ekki sjá þig fara. Hvenær kemur aftur til mín? Hvenær kemur aftur tilbaka? Þú og ég
Já maður, Klept Up mjúkir, Klept Up fucking góðir sko. Fáum tvöfaldvátt í chatið. Já maður, það er eitthvað eftir. Árið 2020 gáðu út lag sem heitir Deyfir stelpunum mínar. Síðan gerðu þau Klept Up ungir Millar, Please Don't Trust Me, Frikidór 2012, Ég og þú VIP Mix og IK-stelpan. Þetta eru 6 lög. Núna á næsta þriðjudag á strími hjá Binna mun koma út plata sem að verða með ekki 1, ekki 2, ekki 3, ekki 4, ekki 5, Fuck 5, ekki 6, heldur 7 lögum. Þetta er plata. Við ætlum að vinna íslensku tónlistarverðlaun fyrir þessu plötu. Þetta er besta plata sem hefur gerð verið á Íslandi. Þetta er all killers, no fillers. All killers, no fillers, maður. All killers, no fillers. Þetta er bara killers, ekki fillers, maður. Klept Up ekki að gera fillers shit, sko. Herri, það er komið að motherfucking síðasta laginu og það er motherfucking Chatið lit. Ég ætla að sjá hvort það náum ekki 100 Þetta er fyrir chatið. Þetta er fyrir chatið. Við ætlum að runna þessu upp fyrir chatið. Ég ætla að kaupa bónus. Við ætlum að spila nýjasta lagið. Share þessi story, likeið, sýnum support, við stækkum saman. Farið á Instagram og fucking sækið. Því meira sem þetta shit stækkar, því meira stækkar við okkur, því meira getum við gert, því meira getum við fara að fucking jamma saman. Haldið TikTok rispartí, Klept Up TikTok rispartí, farið til Köpen, farið til Tene. Likeið þetta, share þetta, comment. Þetta skilir sér, þetta er bara bónus. Þetta er bara spins. Hvert like er spin, hvert comment er spin. Hvert share er fucking bónus. Tjá, það skilir hvað ég er að meina. Chatið er lit, sko. Fuck that shit. Chatið er lit, þetta chatið er shit. Gísli Martin er í chatinu. Gísli M í chat, eða? Gísli Martin er í chatinu, sko. Hann poppaði upp á hann, sko. Gísli Martin er í þessu chati, sko. Reyna að cancela okkur. Ok, Gísli Martin er í chatinu, sko. Klept.is, hún er uppi. Jó, Vestló reynir að cancela mér. Við cancelum Vestló. Vestló fell off, sko. Gæðir. Fokkin táfélagi Vestló, sko. Það fór fokkin skúraðan á Marmara, sko. Herru, er ekki komið tími á síðasta lagið, eða? Er þetta ekki eitthvað smá snippet? Hey, Gemil er mættir, velkomin. Sæli boys. Gemil Vision 2025. Fussari, gimme. Löða. Fuck yeah. Það byrjum úr lít. Þetta var smá snippet. Rewind. Hey, og síðasta lagið, 7. lagið. Síðan hlustum við á þetta allt aftur. Og við ætlum að halda því áfram. Við letum prinsíkaröstur. Lusta. Fussari, gimme. Löða. Fuck yeah. Fussari, gimme. Löða. Yes. Like that, yes. Thriller, fuck that shit. Yes. Måndag, fuck that shit. Thriller, fuck that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, já, fössari. Löðar, fuck yeah. Löðar, I like that. Þriðdagur, fuck that shit. Mánudagur, fuck that shit. Þriðdagur, stream that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, hell yeah. Fössari, hell yeah. Löðar, yeah. Löðar, I like that. Yeah. Klept Up, baby. City boys. Löðar, Sunnari, yeah. Not too bad, but still. Já,
Ég ætla ekki einu sinni að beða ykkur að klippa það, sko. Nei, maður. Ég býð bara eftir að ég taka það, sko. Ég er búinn að eiga 1.000.000 í dag. Þetta kostar. Þetta kostar. Þetta kostar, ekki til að sponsa. Þessar fucking bíflugur, maður. Það skipið í skína, sko. Hvað var þetta? Eitthvað 150 kall eitthvað? Kallinn að spyrja rimmið. Við rimmum leikinn. Jó. Chatið er lit. Þetta var fucking good shit. Chatið er lit. Þetta var fucking good shit. Ég ætla að tjekka á sendingunni. Tjekka á reistóra sendingu. Reistóra sendingunni. Jó, fucking wild á skjánum, sko. Rúlleta, gefis. Ég kann að sé rúli, hvað er rúlleta, maður? Það er hérna, ok, við erum komið með eitthvað kredit núna, sant, sko, það er good shit. Herri, ég er ennþá með Gates of Olympus opið. Fuck. Blackjack. Eyjó, á ég að renna þessu shiti upp tilbaka allri plötunni eða? Bara spila hana. Speedrunum, við speedrunum þetta shit. En spila allar plötunni í gegn. Jó, ég ætla að spila allar plötunni í gegn og vera með eitthvað good shit í gangi. Þannig að Já. Það er að bætast í viewerahópinn út af því að við erum að fucking kaupa eitthvað bónus, eða kaupa eitthvað bónus í þessu shit eða bónus tsak. Já, ég var að vinna fucking 200 skall. Það var eitthvað sem að menn vita að þá var að Aron kann að græða pening. Sjáðu úrið, ég er búinn að eyða 1.000.000 í dag. Ég er eitthvað grínast. Ronny K kann að græða peninga. Ég er búinn að eyða 1.000.000 í dag. Meira pening, hardworki en þú eyðir í heila motherfucking plötu. Ronny K búinn að eyða 1.000.000 í dag. Gæla þín er lötu. Ég er að skipa þetta í skína. Hún er að hringja svari síma. Big Joe var actually spitt eitthvað. Jó, við erum að bætast í viewers og þegar ég fór eitthvað freestyle ég var að segja það er ekki fucking ókipis að vera Aron Kristins, sko. Ég er eða fucking 1.000.000 í dag og var að vinna 150k aðeins til að fá eitthvað smá tilbaka, sko. Ég seti 100k á rauðan á enginn að fylgjast með daginn, sko. Ég veit það, sko. Þetta er ekki neitt, sko. Ég spáði ekkert út í það, sko. Nei maður, ekki aðeins að ég ætla að kjúa hérna, ég var að setja story á Clubbed Up að við værum að spila tónlist og það er aðeins búið að bætast í viewers. Já, þeir sem voru að joina chatið, endilega farið á Clubbed Up Instagrami og likeið storyið og likeið allt þetta shit og hendið dub comment á júlu shitið. Það væri vel þegið, kæru vinir. Tell your friends, maður, sína ykkar þessar tits og bara eitthvað, já, Shouts out, ég ætla að gefa þakkir fyrir þá sem að komi að plötunni og þá er það aðalega Mattias Eyfjörð, Mary, hann pródúseraði 5 lög á plötunni. Shouts out Mary, fucking dubs í chati fyrir Mary.
Shouts out á Þormóð Eiríksson, The Goat, hann fucking geggjaður. Shouts out á Jón Bjarna og Geira, þeir produceruðu þessari, og shouts out á Arnar Inga Ingarsson fyrir að mixa og mastera allt saman nema þessari. Jón Bjarni mixaði það sjálfur, og síðast en ekki síst ætlum við að þakka Birni og Bríeti. Kæra chat, ef ekki bara kaupa eitthvað góða bónus, Brynjar, henda plötun í gang. Jú maður, fuck you maður. Við ætlum að henda plötun í gang og við ætlum að kaupa eitthvað dýran bónus. Hvað eigum að... 1000 € bónus. 1000 € bónus? Já, ok. Erum við að kaupa 1000 € bónus um að spila plötun í ganga, þú veist? Við getum taka frekar, þú veist, 330. Já maður, hendum við stóra B maður. Stóra B? Þú veist, mér finnst 330 alveg vera stór, skil. Já. Er það 330? Ef við taka 80 skall eða eitthvað? Ef við taka, ok, tökum 400-400. Ég með bónusar hvert lag? 7 bónusar. 7 bónusar. Gates eða Sweet Bonanza. Gates of Olympus er eiginlega, þú veist, það hefur verið gefið. En við vorum í einhverjum fokkin Demon Time leik á hans. Við tökum eitt þar. Við tökum eitt þar, sko. Ég er að finna hans, sko. Hann var íslenskur, maður. Þetta skrifið til sáttmála við djöfulinn. Devil's Crossroad. Já, chat. Þú spila plötuna, kíkja inn á Klöpt upp Instagramið og let's go, kíkja inn á klöptup.is, let's go. Nei, það er ekkert sound, maður er ekkert með sound að þessu, sko. Herri, ég ætla að spila plötuna, njótið vel, kæru vinnir. Run it back. Maddie. Clap that baby. Hann ekki nógu góður fyrir þig. Já, þetta Baby, leiðu mér að passa upp á þig. Þessi gaur ekki að fara að gera shit. Ertu viss þennan dút, hann lítur ekki nógu vel út. Ekki alveg þetta. Ég fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. 2004 baby, þú getur gert allt sem þú vilt. Yeah. Yes sir. Yeah. Too easy. Ég fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ok, þessi gæi, hann alveg freka fresh. Yeah. Ég með mitt á hreinu, það ekki neitt stress. Ég með mitt á hreinu, það ekki neitt stress. Hann fresh alla daga þegar hann vaknar, þegar hann fer að sofa. Ég fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Yeah. Clap that baby. Maddie. Damn. Booty. Damn, maður. Damn. Booty. Baby, nice rass. Baby, flottur rass. Baby, nice rass. Baby. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Nice rass. Ég
hendur Damn, damn, damn Þetta booty Damn, damn, damn Þetta booty Baby Ég þarf fleiri hendur Nice ross Ég þarf fleiri hendur Baby, baby Ég þarf fleiri hendur Flottur ross Ég þarf fleiri hendur Damn, damn, damn Ég þarf fleiri hendur Booty Ég þarf fleiri hendur Damn Ég þarf fleiri hendur Booty Ég þarf fleiri hendur Damn, damn, damn Baby Fleiri hendur Þetta booty Nice ross Fleiri hendur Damn, damn, damn Ég þarf fleiri hendur Þetta booty Flottur ross Fleiri hendur Ronna hella sér light, viking light Found Dubs í tjaldið. Dubs í tjaldið, mótsteppi að svipa monster í Reykjavíka Ekki á leiðinu fyrir sofa En það vinnur að fyrir sjálf sig eins og ég, eins og Arnfrist Hitt og geit, það er ekkert stressið Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Ég vil þig, ég vil Ég er með það sem að þú vilt Ég er með það sem að þú þarft Segðu takk Ég er með það sem að þú vilt Ég er með það sem að þú þarft Segðu takk, segðu takk Vissi ekki að þú væri svona líka Dimmum ljósin tökum ein og eina flíka Vissi ekki að þú væri svona Týpa Dimmum ljósin tökum ein og eina flíka Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Mikið ertu kynna sandi Ég vil þig, ég vil Segðu takk, segðu Segðu takk Segðu takk, segðu Dubs í tjaldið. Hittum kassan að þessu Ánökum bónus Veistu mér, þetta er leikurinn sko Ég spila heldur mikið kassa og ég er að segja þetta er leikurinn Engin fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Engin fallegri en þú, fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Engin fallegri en við, fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú, fallegri ég, fallegri en þetta augnablik.
engi fallegri en þú. Fallegri en mig. Fallegri en þetta augnablik. Fallegri en þú. Fallegri en ég. Fallegri en þetta augnablik. Það Sjokkar 1-3, first time in chat, Eyjó, fucking Bríett og Birnir með feature. Summer album, yes. Fucking gott, sko. The man coming through fyrir sumar. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Þetta kassa næsur er búin að Bad bitch í Reykjavík. Big Max aðeins smá. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch á heilanum, hugsa hana keyra komum við í lúinni, bara eitthvað á rúndinum. Hitt í fucking sætinu, ég fucking sæti guð, ég með sætustu, við erum að fara skur. Bad bitch á heilanum, hugsa hana keyra komum við í lúinni, bara eitthvað á rúndinum. Hitt í fucking sætinu, ég fucking sæti guð, ég með sætustu, við erum að fara skur. Bad bitch í Reykjavík. Yes sir. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég bestur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Við tvö saman í nótt, ég vil ekki sjá þig fara. Hvenær kemur aftur til mín? Hvenær kemur aftur tilbaka? Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Baby, ég elska þig. Einu sinni, þá var ég fáviti. En ég sver það, þú ert búin að breyta mér. Ég er nýr maður. Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er. Baby, kendu mér að elska svona vel. Ég skal lúka því að mamma ykkar mun elska þetta lag. Já, Mömmur elskar klöppu. og við elskum mömmur. Við elskum fíl. En við liðum fokkar hitt á það. Það er leið smá stundum bara svona, jú. Nei, það gerir bara fucking depressed að hugsa þér. Ég er ekkert bara að eiga konu sem fucking reyna gaur. Sem er títur. Sem er fucking títaðan gaur. Fucking glemdi þig, sko. Fuss. Fussari, gimme, gimme.
Löðar Bakka Fössari Gimme Rewind Sjæt Eyjó, það eitthvað að spyrja upp á spúningu til að sýnda gælu í Fössari Gimme Sann að kaupa sér búning Löðar og mætir ykkur sem er liðið vel það er bara upp á spúningu Fössari Gimme Löðar Yes Like that, yes. Þriðdagur, fuck that shit. Yes. Mánudagur, fuck that shit. Þriðdagur, fuck that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, já, fössari. Laugardagur, fuck yeah. Laugardagur, I like that. Þriðdagur, fuck that shit. Mánudagur, fuck that shit. Þriðdagur, stream that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, hell yeah. Fössari, hell yeah. Laugardagur, yeah. Laugardagur, I like that. yeah. Clap that baby. City boys. Laugardagur, sunnari, yeah. Not too bad, but still. Rewinda þetta lag sko, þetta er bara happa lagið sko. Allan daginn rewinda þetta lag sko. Rewinda þessi. Já, kíkja á clubdub.is, kaupið ykkur ból, þið fáið hann á Fössari, gimme Sold out á Víslín eftir Laugardagur, fuck yeah. Fössari, gimme Laugardagur. Yes. Hey, yo, Chad. Like that, yes. Þriðdagur, fuck that shit. Fuck that shit. Yes. Mánudagur, fuck that shit. Þriðdagur, fuck that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, já, fössari. Laugardagur, fuck yeah. Laugardagur, I like that. Þriðdagur, fuck that shit. Mánudagur, fuck that shit. Þriðdagur, stream that shit. Miðvikudagur, fuck that shit. Fimmtudagur, fuck that shit. Fössari, hell yeah. Fössari, hell yeah. Laugardagur, yeah. Laugardagur, I like that. yeah. Clap that baby. City boys. Laugardagur, sunnari, yeah. Not too bad, but still. Piece of shit. Yo. Running back Simmi sko, ég hvort að fara að gabla henni allan átt. No joke sko. Ofnum bara nýja bjór, hlustum aðeins á Clubdub Baby. Komin í bjóri, ég hvort að fara að vera henni allan átt að spinna hann sko. Spinn er ekkert hættur sko. Það er mjög nýjan leik, þessi sykurleikur, þetta er sykur. Þið byrjaði að vera hægt að drekka bjór, þið byrjaði að vera hægt að spinna, þið byrjaði að vera hægt að reykja. Þetta er alveg dúdú kassi sko, hann er taka sko. Hann er ekki að gefa sko. Þessi kassi er taka, hann er ekki að gefa sko. Ég held bara að ég þarf ekki að hætta neinu sko. Ég er bara rétt að byrja sko. Þessi kassi er taka, hann er ekki að gefa. Já, en hver, ímynda hvað hann heitir hún? Já, við erum búin að hita hann sko. Já, leið mér taka 20 fyrstbyrjun, ég skal segja það, bro. Trust me sko. Þessi kassi er heitari. Kveikjari sko. Skal fyrir því?
Ég þarf drikk, ég þarf monster í reyka. Monster í bjór. Stebbi, ertu með glas? Eitt gónstir. Herðu, ég segi að mót Stebbi að kúka ból. Herru, hvað fóru, já, keftir í bónus eða? Keftir í bónus eða? Fóru í bónus eða? Mamma. Ok, ekkert. Erum við í bónus? Nei, það er autospins. Jó, mamma put me on Þú kommentaði það, mamma put me on club. Gæður, mamma put me on club. Mamma put me on, sko. Drewster, what up? Við erum góður, við erum chillin. How about you? Drewster. First time in chat, velkomin. Já, maður. This is where it's at, sko. Drewsterinn er góður, sko. Þú er eftir stað. Drewsterinn er góður, við erum að fá alltaf að animata júlur, sko. Drewster. Animata júlur. Drewster, við erum að fá alltaf að animata júlur. Cash, bjór, leka niður júlunar. Hann er fucking góður að... Veip, reykur, rennandi upp. Tjekka Drewsterinn. Hann er alveg að vinna... Já! Hann er alveg að vinna hérna... Alveg rétt. Jó, sjáðu þetta á Drewster maður, velkomin í chatið maður, þetta er talent. Hann er að animata, sko. Það er talent í chatinu, það er talent á coverinu. Hann er í illustratornum, sko, að gera eitthvað fucking... Yes. Drewster, shout out, við þurfum að fá alltaf að gera eitthvað fucking animated Drewster, við erum að fara að linka, þetta verður skemmtilegasta projektið, date, yes. Þetta verður júlur, það verður bjór, það verður veip. Hvað meira? Eitthvað fucking spilakassa shit eða? Gambling. Bara gamble, allt þetta góða shit. Eyjá, fáum við dubs í tjatti til þess að rýmænda plötuna einu sinni viðbútt og kaupa nokkra bónus eða? Já, chat, hvað vil ég sjá? Ég ger allt fyrir chatinu mitt, sko. Hvað vil ég vita? Átti ég ekki að taka eitthvað fucking skipið í skína vers eða? Já, við getum tekið skipið í skína vers yfir eitthvað beat frá chatinu, sko. Já, maður, hvað með það? Chatið er að droppa, sko. Bitch, ég er skipið í skína. Chatið er að droppa fucking beats í chatið, sko. Nuri, byrjuðu að vera að heyra þess. Já. Hóla. 148 bip, sko. Akkur heyri ég veit. Steffi, mót Steffi. Þetta er ég á Chrome. Ég á Chrome, nei, í chatinu. Tja, þetta er orðið helviti flókið og dýrt hérna í CBD stúdíunum, sko. Nei, alveg. CBD er búið, sko. Skibidi, skína, Svarsíma, eitt millunda, ég er skibidi skína. Þetta kostar, ekki ódýrt. Sjáðu, nýja rimsinn, ég er að hlaða bílinn minn, skibidi skína. Baby, þú þekkir ekki þennan talsmáta. Ey. Viljið meira? Viljið heyra meira? Viljið raskibiti skína? Smára linn með tíkina þína. Smára linn með tíkina þína. Viljið skína? Þetta er fucking lag. Hey, þetta er lag, sko, jó, chat. Já. Þið vissi kannski ekki en Aron Kristinn er man of few words í the lyrics en yo, crazy news, ég get rappað. Yo, rap out with one Yo, ronnum með fucking vers og bars. Þetta er fucking vers ásins að það ekki fengið íslensku tónlistaverðlaunin. Það er ekki skoðað fyrir okkur. Þú að taka annan bíta. Fjóður fyrir þetta fólk. Gær. Það er ekki allir sem mæta til að vinna á freestyle, sko. Þú setur með einhverju rappum alltaf daginn og Herðu, Bravery, fucking Fire on Mute. Herðu, mútum annars, Steffi. Fire on Mute, Bravery. Bravery segir Fire on Mute, það er ekki bara mute að það, þess að. Tökum annað beat. Ég er til að opinion, dude. You don't know fucking shit about music. Það er það mjög million streams á Spotify. Já, maður, það er shit, maður. Fucking stupid ass. Eyjó, förum í næsta beat, maður. Ég ætla að halda á sáfram, maður. Bara gæðir. Tíkina þína, frekar í smára linn, ég er að skipið í skína. Bara, bro, ég er með kæristu minn í smára linn, bara gæðir. Þú vilt ekki að ég sé með kæristu minn í smára linn. Það er ekki að peninga. Mitt beat. Ég gef þér svona fucking
fucking outfit á gælu og þá var víst bara að fara að fucking leita mér og ég var mættur á fucking gugguvaktina og fucking gluggavaktina og var komin fucking handafar í fucking hérna. Ég var komin fucking aðeins. Það alveg vesen. Sendu klöpta.is og menn verður mikið spinna. Það alveg ég bara fucking rappa sko. Það alveg vesen. Það alveg vesen að ég ætla ekki að gera smárið sko. Kæristu og þú sér aðra byrstu með hann eitthvað ég er ekki í smárið Jó, bara here's a rap set Kæftu type beat Hvað veist þú Luxmaxa? Ekki neitt, ég var í Tyrklandi síðustu viku Hendi mér í shit Binni, búinn að láta laga reyfi sitt fyrir $500,000 jafnvel meira tvís Shit, skipið í skína Passaðu upp á tíkina þína Skæra Ég ætla að láta ykkur vita því að það er ekki hægt að gera klöpt af tæpi Það er ekki hægt, þú hefur reynt það sjálf Já, ég er að segja ekki, ég er í klæði ofta ekki sett bara að klöpt af tæpi Þú er býtt í gangi, segir hann Nei, þú verður eitt í gangi Er Rúbik í gangi? Rúbik er í gangi Ok, já Já, guður, það meikar sense Ég var líka eitthvað, what the fuck er þetta Þú finnst mér að býta í gangi Hæ? Heyrðist ekki í okkur? What the fuck? Chat, heyrðu ekki í okkur eða? Chat, heyrðu ekki í okkur eða? Chat, heyriði Vorum með eitthvað 2 beats í gangi Brainrot Brian Rot Nei, gauður, þetta er ekki Brian Rot, sko, þetta er Brian Nourishment Þetta er Brian Nourishment Heilin er að fara að stækka fucking 2 cm eftir þetta stream, sko Heilin er að fara að vera svo fucking stóra og tjúnar inn á hverjum 3 degi, sko Þú ert að fara að enda með bara eitthvað level 6 get heila, sko Þú ert að fara að fucking brainmaxa, sko Það er ekki alltaf sem eru tilbúin að brainmaxa, sko Nei, gauður, þeir eru ekki alveg tilbúin að brainmaxa og klöpta en þeir sem eru tilbúin, nú er tækifæri, sko Næsta level, sko Taka chatti á næsta level, sko Restin skilin eftir, sko Ey, já, hvernig hljóma þetta steffi? Ey, mót steppi, hvernig er þetta sound? Steppi, hvernig sound er þetta? Mót steppi on the cut Mót steppi on the cut, baby Yeah, yeah Yeah, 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 yeah Yeah, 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 yeah Yeah, risa tilkynning á leiðin, ég heiti Milljón í dag Ey, ég er að skipa til skína Passu upp á tíkina þína Ey, ég er að skipa til skína Ég fór með hann á Joe, ég gaf hann allt sem hann fucking vildi Ég var eitthvað fucking prótín sig Ey, ég er að skipa til skína Ég var í Tyrklandi heila viku til að fucking Luxmaxa Þú veist ekkert um það, shouts out Eid Breki, Nussun, búinn að Luxmaxa Ey Hvernig vissi enginn að Ronni gæti freestylað Ey, halda fram að passa upp á tíkina þína Ég er smooth, gaur Ég er svo fucking smooth, gaur Það er góð lykt af mér for real Og ég er að gera þetta shit for real Ég heiti cool í dag, tjekka á úrið, baby Ég er með rims sem ég geti ekkert fucking dreymt sko Ég geti reynd að gera þetta shit, sko Ey, við sér að skipa til skína Ey Spyr í Snorralind með tíkina þína Ey, kíkjum að reyka tjani í kringluna, baby Ég fæ þetta allt frýtt, ég er að vinna fyrir ríkið Þeir veit ekki shit hvað ég er að gera, sko Veit ekki shit hvað það Reyna að láta ykkur dreyma hvað ég er að gera Reyna að stela Reyna að stela Lekkandi veika í okkar Ey Ey, fáum Dubs í chati, þetta var fucking freestyle Ey, jó, Dubs í chati, klippið þetta fucking Postið svo TikTok ykkar Postið svo TikTok ykkar, fucking opnið Ableton Remix þetta, sendið beats í chatið Ég sendi beats í chatið, ég sendi lögur í chatið Síðasta línan on the prod Klukkan ára margt, hvað erum við að gera hérna? Klukkan ára margt Við erum að fara að kaupa samt annan bónus Við erum að fara að run it back Ég hvort er að fara að gambla allan nót, sko. Já maður, kíkja á klöpta.is, kaupa ykkur Nei, chat, ég verði aðtöða Við erum bara að gera það sem ég hvort er að gera, sko Ég byrjaði bara að stríma, sko Ég er ekki að gera þetta út að ég er að stríma, sko Ég er að stríma út að ég er að gera þetta, sko
Þið eru bara á venjulegum þriðjudegi hjá Lil Binnar, sko. Svo er síma. Enginn að fara að reka mig lengur, ég hef verið rekin oft, ég hef verið rekin hérna, ég hef verið rekin þaðan. En það er enginn að fara að reka mig núna, sko. En það er cool samt að fara í skóla. Ég endur í útskrifaður. Já, þú ert útskrifaður úr háskóla. Endur í háskóla með það maður, sko. Skólastjórnin í Vestló getur aðtöða það, sko. Þau geta ekki fucking leist prófið mín, sko. Þau geta ekki útskrifast og fucking brautirinn minni, sko. Nei, nákvæmlega. Þau fucking veit ekki shit, maður. Fucking cancela mér, ég cancela þeim, sko. Vestló fell off, everybody knows, everybody's talking about it. Enginn reyna að koma að stanga lengur, sko. Jó, FG, that's where it's at, sko. FG er enda geðin, ég var að DJ FG í hátæðinu og það var fucking lit, sko. Ég hugsaði maður, gæðir, þetta er skárið fucking táfélag og maður, sko. Jó, reyna að cancela mér ef ég á chati, við cancelum ykkur, sko. Ég vil chata á baka mig, sko. Vestló getur ekki cancelað mér núna, sko. Tattoo, næsta stream, Big Love, FG, já ég er að fara að tattooara næsta streami, sko. Ég ætla að tattooara NBA Krissa, Never Blind Again Krissa. Ég ætla að tattooara Birgir Hákon. Mögulega að tattooara ég geitina. Ef ég næ að hella nógu mikið að reika vodka í Monster í geitina. Sjáum til, chat, wish me luck, wish me luck. Ég hef gert tattooar, ég hef með tattoo sem ég gerði sjálf mig. Og Aron, reytaði tattooið sem ég gerði sjálf mig. Það er gott, sko. Fucking clubbed up logo, Ted. Hey, yo, shouts out. Það er alveg fucking bara eitthvað venjulegu miðvikudagur morgun og chatið er ennþá lit klukkan fucking 1:17, sko. Fáum döfs í chatið, er ennþá 60 manns að horfa. 60 manns er fucking mikið, ykkur. Yo, BNS er að spyrja, myndirðu 69420, myndirðu tattúa titillingin á mér? Nei, en ég myndi hanna tattúið fyrir þig. Og ég myndi tryggja það að þú myndir fá mikið hrós. Ég myndi hanna eitthvað fokkar ruggla til að tattúa, sem bara clubbed up logoið, sko. Þú er góður, sko. Og já, þú getur mögulega bara senda mér línu á Discord og ég skal hanna það fyrir þig, sko. Ég er að fara að tattúera Axel Noah, 05, 18 ára gamall, veit alveg hvað hann er að gera. Ég er að fara að tattúera Birgir Hákon, ég er að fara að tattúera NBA Krissa, Never Blind Again. Maður var blindur, ekki lengur. Hann er með sjó núna, það er klikkað. Já maður, hann var alveg blindur, sko. Hann var með blindra staf, var á reifinu bara upp við vegginn, bara, veistu hvað það gerist í dag. Hann sér bara betur en amma hans, betur en mamma hans. Betur en þú. Og mamma henn elskar clubbed up. Mamma henn elskar clubbed up. Móti Steppi er að hanna ból. Mamma put me on clubbed up. Gauður, hérna, við erum á gamla, hefur ekki setja eitthvað tónlist í gangi eða? Jú, ekki bara setja fokkar smá clubbed up í gangi eða? Já, nýja clubbed up. Gauður, það er að koma eftir nýja clubbed up nefnilega, sko. Zuckerberg neitaði auglýsingunni. Zuckerberg? Já. Í alvörinni? Já. You're a fucking loser. Yeah. Problem with the ad. Zuckerberg er búinn að safna hárið, sko. Ég ætla ekki að neita, hann fór ekki aðeins, sko. Hann er fæðingur bói, sko. Hann er hérna hvít fósi núna, hann segir sér ekki aðeins. Clubbed up, baby. Hann er ekki nógu góður fyrir þig. Baby, leiða mér að passa upp á þig. Þessi gaur er ekki að fara að gera shit. Ég er að gera þetta, ég er að gera hitt. Ertu viss þennan dút? Hann lítur ekki nógu vel út. Ég er fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. 2004, baby. Þú getur gert allt saman. Yes, sir. Too easy. Ég er fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ok, þessi gæi, hann er alveg frekar fresh. Ég mun neitt á hreinu, það
baby. Næsta lag. Booty, Björk Eva. Nei, Björk Eva var með Booty. Já, Björk Eva, hvað í Discord? Björk Eva, tölum við Discord. Kommentaðu tvöfaldvað. Ég verður svo fucking Eyjó, þetta var rewind að shit. Þetta er típa, við erum að spila Booty. Já. Björk, kommentaðu tvöfaldvað á Clubdub postið. Við erum að spila Booty. Ég er bara að gera svona tattoos næstu þriðið. Já, hendið á Discord ef við tattoo fyrir byrna. Damn. Booty. Damn. Booty. Baby, nice rass. Baby, flottur rass. Baby, nice rass. Baby. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Nice rass. Ég þarf fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Þetta er booty. Damn. Þetta er booty. Baby, Ég þarf fleiri hendur. nice rass. Það fleiri hendur. Ég þarf fleiri hendur. Baby, Ég þarf fleiri hendur. flottur rass. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Booty. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Booty. Ég þarf fleiri hendur. Damn. Baby, Fleiri hendur. þetta er booty. Nice rass. Fleiri hendur. Damn. Ég þarf fleiri hendur. Þetta er booty. Flottur rass. Fleiri hendur. Booty maður. Damn. Þetta er Booty. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósum tökum eina flíka. Vissi ekki að þú væri svona týpa. Dimmum ljósum tökum eina flíka. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Ég vil þig, ég vil. Var 100 € sögn eða? Ég er með það sem að þú vilt. Ég er með það sem að þú þarft. Segðu takk. Ég er með það sem að þú vilt. Ég er með það sem að þú þarft. Segðu takk. Vissi ekki að þú væri svona líka. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Vissi ekki að þú væri svona Týpa. Dimmum ljósin tökum eina flíka. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Mikið ertu kynnasandi. Ég vil þig, ég vil.
úldurinn, þessi gaur er úldurinn sko. Nei, það er bara Það betra. finnst alltaf skrítið ef við séum ekki að lenda þegar þessi gaur er Nei, maður, þetta er bara slagur, sko. Fallegur en ég. Þú mátt velja eitthvað. Nice. Engin fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Engin fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Engin fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Fallegur en þú, fallegur ég, fallegur en þetta augnablik. Fallegur en þú, fallegur ég, fallegur. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Engin fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Engin fallegur en þú, fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Engin fallegur en við, fallegur en þetta augnablik. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Þú ert það sem ég er stoltastur af. Engin fallegur en þú, Fallegur en við, Fallegur en þetta augnablik. fallegur en þú. Fallegur ég. fallegur en þetta augnablik. 200 skall í kassanum minna fyrst og svo ætlum við að gera. Við ætlum að píkmaxa. Þetta er lánum 5. Þú íta einu sinni, ekki tvisvar, sem ég er búinn að gera alltaf. Þetta? Já, íta bara play. Ok. Bad bitch í Reykjavík. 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 Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch á heilanum, hugsa hana keyra komum við í lúinni, bara eitthvað á rúndinum. Hitt í fucking sætinu, ég er fucking sætikur, ég er með sætustu, við erum að fara skur. Bad bitch á heilanum, hugsa hana keyra komum við í lúinni, bara eitthvað á rúndinum. Hitt í fucking sætinu, ég er fucking sætikur, ég er með sætustu, við erum að fara skur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Keyrir á Tesla. Ég geri allt fyrir hana því að ég er bestur. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Bad bitch í Reykjavík. Þetta er nummer 6, ég er bara að playa einu sinni. Yes. Hljótu menn mjúkir, hljótu menn sensation. 600 seconds. Gæðið. Já. Be gone a while, man. Þetta er ritskoða sko. Þetta er bara fucking stjórnir í Vestló sko. Þetta er ekki ritstjórn, þetta er ritskoða. Þú, oh yeah, skal sýna þér hvað ástin er. Baby
af þér hvað ástin er Baby, kendu mér að elska svona vel Fattar hvað þetta? Baby, ég elska þig Einu sinni þá var ég fáið þig En ég sver það Þú ert búin að breyta mér Þegar ég man Þú og ég skal sýna þér hvað ástin er Baby, kendu mér að elska svona vel Rúpi sexy 1, 2, 3, velkomin í chatið. This is where it's at. Holy hand grenade. Það er eitthvað leikur þetta. Hljómar vel. Heilu grenada. Ég til að tjekka Holy Hand Grenade eftir að hún búin að sjá þennan fokkin ömulega gaur. Gaur, þessi gaur er fara að vinna okkur pening. Pachinko er að flenda, sko. Horru bleika. Binni. Horru bleika. Go. Fara í coinflip. Nei. Gaur. Holy handgun. Land með 7, fessari. Þetta er happalægið, sko. Tjattur er komin í happalægið, sko. Hvað verður þið 8. maí? Heyrðu, við erum að fara að streama henn á 3. Gimme Release Lada Bakka Fessari Gimme Lada Yes Ef að Kristinn blindir núna, þá erum við ekki með leið. Þá erum við bara með smá leið. Ekki, setja það. Lada We like that Yes Þriðdagur Fuck that shit Yes Mánudagur Fuck that shit Þriðdagur Fuck that shit Miðvikudagur Fuck that shit Fimmtudagur Fuck that shit Fössari Já Fössari Laugardagur Fuck yeah Laugardagur I like that Þetta hefði 50. Þriðdagur Fuck that shit Heyrist ekkert í okkur, en við erum að hlusta lagið Basement. Gauður fokkin sökkar en enn ekki að horfa á. Við vorum ekki með pening á coinflipinu en loksins þegar lendi og ég trúi ég sé bara að vera þurftur þegar við erum ekki með á coinflipinu. Ég set bara út og það með setja fyrir og eitthvað ketchup og fokkin gera sem ég gera alltaf, spinna og fokkin út á þessu. City boys Laugardagur Sunnari Not too bad But still Þetta er binnaleikur. Maður sjá Holy hand grenade. Holy hand grenade, maður. Ég er alltaf með fokkin grensuna hot. Ég er alltaf með grensuna heita, sko. Innan að láta ekki tóna, sko. Love the baby. Veitu hvað, er ekkert eitthvað bónus þessi? Sett það bara autospinn. En gaur, það hlýtur að þetta vinna bónus. Ég bara svona þóla ekki að maður getur ekki keft bónusinu og það er svo fokkin grafi gaur, sko. Heru, strax bónus, sko. Holy hand grenade er að gefa, sko. Nei. Jú. Já. What the fuck? What the shit, þið er tís. Maður á aldrei að íta, sko. Maður á aldrei að íta, sko. Jú, maður að reyna að íta þegar maður er fucking byrjun. Nei. Maður á aldrei að íta, sko. Chat, fuck þetta. Maður á aldrei að íta, sko. Leifur kassanum að klára, sko. Eri, tjekkja á Clubtub Instagrami, tjekkja á clubtub.is, tjekkja á Aron Kristinn á TikTok. Herri, ég var að gefa þessu húu, það. Það var að gefa þessu húu, þetta var að pissa. Aron ætlar að gefa þessu húu. Nei, Aron ætlar að pissa. Ég ætla að gefa þessu húu. Chat, hver á að fá húuna? Ég er að fara að gera allavega 2 tattoo næsta 3 dag. 3 ef Birgir ákvað að leiða mér að tattúera fallega líkamann sinn. Steffi, er ég að fara að tattúera þig næsta 3 dag? Hvað er það með? Mót. Er ég ekki að fara að tattúera mót á Steffa? Chat, hvað finnst ykkur um það? Segðu mér hvað eitthvað finnst. Mæt. Það er ekki að tattúera mót á Steffa. Þá tjekka ég.
hverjir eru búin að styðja okkur, like okkur, share okkur, fullt af comments. Ég fucking fíla það maður. Chat, ég virkilega elska ykkur sko. Ef ykkur elskar mig, trúðu mér, ég elska þér 10 sinnum meira sko. Hvernig get ég mót stöfi? Já. Hvernig get ég sé hverjir share þessu? Það kannski ekki þetta eins og. Tja, það eru upp eða? Það var á Instagraminu, já. Tja, þetta er lúka vel. Var þetta ekki eitthvað? Ég var að spila það leik sko. Þú varst að vera á klöptu Instagram. Ég þarf að vera á klöptu Instagraminu. Fara á Instagram bara í tölvunni. Ég er ekki á klöptu Instagraminu. Til að draga. Ég er ekki á klöptu Instagraminu ever, vegna þess að einu sinni var ég á klöptu Instagraminu þegar við vorum nýbyrjaðir og ég setti mynd af mér í story á Gay Pride og sagði gleðilega hommahátíð og það fylltist DM-ið mitt af einhverjum bláhærðum PC-gellum að skamma mig og ég sagði við strákana, heyrðu, ég er fucking hættur á þessu Instagrami og ég hef ekki loggað að vinna það síðan. Og ég mun aldrei loggað að vinna það aftur. Og ef einhver bláhærð fucking lessa vill rífa kjaftið mig, þá er það að fara í gegnum Gísla Martin fyrst og chatið mitt og gangi vel af því að öllum er fucking rugl. Já, chat, klippið þetta. Sendið þetta á mest PC gælu sem við vitum. Segja hann að reyna að cancela mér. Sjáum hann að fara í gegnum Gísla Martin fyrst. Þeir sem eru búin að vera hérna allt kvöld vita að Gísli Martin var í chatinu áðan sko. Nei, í alvörunni, ég mani hann alltaf að reyna að cancela mér. Hvað er, Vesla alltaf að cancela mér, við erum búin að cancela Vesla sko. Vesla fell off sko. Fokkir lyktin á marmaranum nú sko. Það var að fara að skúra gólfið á marmaranum sko. Fuss. Gústi B er búinn að fatta þetta, ég og Guðmunds er búinn að fatta þetta, Steindi June og Ötti Blöð, shouts out. Þeir eru búinn að fatta eitthvað sko. Axel Nóður Úlfheim, er þið ekki að gigga á Söðarkróki næstu viku? Nei maður, en bókið okkur. Já, bókið okkur maður, 500 skall, við erum ekkert að lækka prísinn núna sko, við erum að eyða fucking næstu 3 milljónum í einhverja plötu sko. Herðu, ég er búinn að eyða 500 skall bara í kvöldina á fucking spinninu sko. Já maður, gaur, ég er búinn að eyða kúlu í dag og þeir eru eitthvað, þetta er ekki að spila Söðarkróki, jú maður. Það kostar 500.000 bókklöptu núna sko. Herðu, hækki prísinn á miðanum á ballið. Það er allir á leiðinni hvort þið er sko. Og ég segir, Vestló nemendafélagið var hagnaðist 8 milljónir. Já, og hver fær þessar 8 milljónir? Nei sko, þeir voru að lækka verðið á Nemo. Já, og hver fær þessar 8 milljónir? Er það nemendurnir? Nipp. Það er ekki nemendurnir. Það er ekki bara fucking heimska fullorðna lúsara fólki sem hafi búið að cancela mér. Eða reyna það. Segð ekki neitt. Það er að spila á peysu þetta tóta. Já, ok, spila á peysu. Ok. Þannig að skólasöndun er að reyna að cancela mér. Lítið vita að... Ejó, ég myndi senda þeim ást, ég myndi senda þeim fucking góða kveður ef ég bara vissi hver í fokkarum þetta var. Ég hringdi í dag og spurði maður var Já, ok, spáði því, skólasönd Vestló sem var að reyna að cancela mér. Ég veit ekki hver þið eru. Og maður gæti ekki verið að vera sama. Fuck that shit. Skólasöndun Vestló, fuck that shit. Hey, Steffi. Það er fucking nýja shitinu maður. Jó, chat, checkið þetta. Mót Steppi. All dripped out í nýja fucking Reykjavík Roses jakka. Ég fucking jakkanum og buxum sko. Herru, við erum að fara að haka upp í skefinni og síðan þurfum við að skutla mér heim sko. Haka upp í skefinni. Haka upp í skefinni. Hvað ætlaðu að kaupa? Kefir og ávextir? Ég held það og síðan stefni mér heim. Kannski pantið Dominus og Coke. Reykjavík Roses. Fólk að biðja mér að bleika. Mest erfitt að gefa henni. Ég sé fyrir mér... Ertu búinn að gefa sittið það? Ertu búinn að gefa allt sittið það? Nei, ég er ekki búinn að gefa húlu. Þú ert bara að klöpta um Instagramið til að velja ykkur. Þetta er bara klöpta um Instagramið real quick. Veldu bara einhvern kommentur núna. Þetta er bara, er ekki bara eitthvað... Það er Instagram í tölunni. Já, kommenti sem er ennþá að horfa alltaf á... Þeir sem eru ennþá að horfa á vilji húuna, kommenti. Veldu nýjasta. Veldu nýjasta. Nýjasta hvað? Kommentið á myndinni, fara á Instagram. Hvað mynd? Á Instagram? Já. Gerða það í tölunni svo þið sjá það, svo þið ekki svindla. Herðu, ég er ekkert að svindla neitt, sko. Já, það er actually ein gælla sem vill hana. Það ekki hana? Já, maður. Björgjöf var Ég er með tvær. Herðu, hún er með tvær. Björgjöf að fara eina, Björgjöf. Til lukku. Þú færð fyrir að vera, gælla í chatinu mínu. Discord kit. Algjör snild. Discord kitty.
Og svo fyrir við... Líka DM. Ég að doxa sjálf á mig, mér er alveg saman, ég hef ekkert að fela. Nei, við gerðum það líka á það. Við gerðum það líka á maður, sem ég sé ekki sama, maður. Hvað fer ég á aftur? Ég er búinn að drekka svo mikið af Monster í Reykjavík. Mótsteppi, klötsi þetta fyrir mig. Binningkallinn er fullur. Svo þekki það. Mótsteppi hefur oft þurft að vera að hugsa hans fyrir okkur þegar ég er hérna blind fullur að spinna. Hvað banna ykkur? Nei, eitthvað að banna okkur að vera með... Gauðir, suck að cancel okkur. Chat er cancel okkur. Suck, sko. Fuck mikið að dubs á þessu shiti. Veldu eitthvað, Binni. Á ég að velja eitthvað? Elísa Ágústs. Spurði hvort þú hendum fucking húa og guggu í gummibát. Hvað gælur? Ég veit ekki að guggu... Nei, það er ekki. Við erum ekkert að gefa guggu þessu treyju, sko. Nei, hún þarf... Hún er ekki svona... Nei, upp í háls. Passar ekki. Guys. Þurfum hæfileikan hennar. Það er fucking waste of talent að setja guggu í þessa treyju, sko. Maður sjá, betur hvað er nýjast þennan? Það er maður refreshað það. Já, þetta er allt live, þetta er ekkert feikað. 21 sek. Við erum að skoða það Axel Nói. Hver á fyrstur? Björg er að fara á húu. Já. Hver á fyrstur? Hver er fiskur? Það er engin fiskur í Heavy Hydrate. Kíkja á heilsuhilluna, ég var að segja það en ég fæ heila þoku. Tjekkaðu hver er búinn að séra. Leif mér að sjá það. 9 mentions, Sigurður Brynjars, Hanna Melrose, Stebbi Gucci, Brynjar Aron, Stebbi Gucci, Jó, BNS, ertu bróðir Svabba og Hlölla eða? Sigurður... Ertu að tala um þennan Svabba eða? Let me know. Sigurður Brynjars. Það er samt eitthvað þetta lengst út á landi, sko. Jó, Sigurður Brynjars. Lengst út á landi, gauður. Klöpnum stiði landsbyðina, sko. Senda mig message, Sigurður Brynjars, senda mig message. Sigurður Brynjars og Björg Eva, þið hafið unnið, motherfucking Senda mig DM, við græðum þetta á okkur. Modsteppi græðir þetta. Modsteppi er að fara að fá mod-tattoo fucking næsta þriðjudag. Ég er að fara að tattúera að minnstakosti 3 tattoo, sennilega svo fucking 10 tattoo. Það verður fucking Reykjavík, það verður Monster, það verður Vape, það verður Spinnað. Hvað ætlið að horfa á annað? Joinið... Nei, endilega, let me know, chat, let me know hvað ætlið að horfa á frekar það. Ég er í alvörni svo forröndur. Þetta er... Nei, ég veit alveg hvað ég sýt á, sko. Það rúlaði fyrir lífið. Jep. Lilbinna Instagram, Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, hann fucking splæst á mig, þurfti ekki að nýta 2 fyrir 1 tilboðið. Svo blandir manni, hann fór æsturinn, nóg til á þessu heimili. Að hann sé nýr í leiknum, ekki séns, skulla mömmu þinni heim á Mercedes-Benz. Kom frá Rússlandi, komrad, tala rússnesku í síman. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel. Jó, chat, ég er jeppinn aftur á svo mækinn í gangi. Hver? Fáðu enns í chatið það. Kat X-in, hvað er í gangi? Ég skal svara þér. Það er allt í gangi. Chat, faktið þetta. Jó, Lil Binni er jeppinn með slögt á mæknum. Lil Binni er fucking... Las með Daniel, ég fór í lands með fucking Daniel.
Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, hann fucking splæst á mig. Þurfti ekki að nýta 2 fyrir 1 tilboðið. Svo blandi manni, hann fór æsturinn. Nóg til á þessu heimili. Að hann sé nýr í leiknum, ekki séns. Skulla mömmu þinni heim á Mercedes-Benz. Kom frá Rússlandi, komrad, tala rússnesku í síman. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Lunch með Daniel, lunch með Daniel. Ég fór í lunch með fucking Daniel. Hey yo, chat. Hear me out. Við setjum bara þetta. Ég maður aðeins á þetta. Chat. Þetta úr kostar fullt af pening sko. Þetta kostar. Chat. Klept upp menn ekki ódýrir. Við erum að hækka prísinn því miður. Fyrir ykkur. En þetta kostar. Hvað við ætlum að halda því áfram. Það búið fyrir læknar kramminni. Og við ætlum að halda því áfram. Við erum bara að hækka upp skefinni. Link upp þar. Yo, við erum fyrir að munchmaksa. Wifi, Hver er hægri? Binni vinstri? Binni tits, Don't ask me any type of questions. Klept upp rist TikTok party 2004. Klept upp á Auto. Þetta er Binni, þetta er Aron. En svo fucking allir vita hvað fucking stein ert þú búin að búið þér? Við bless ykkur, kæra chat. Klept upp menn eru fucking uppis. Fucking turn off, þá veitir þetta ekki sko. Nei, hún var alveg spyrum gælunar. Spread the word out. Klept up menn eru með risa tilkynningu á miðnætti næsta þriðjudag. Við erum að gefa út 7 laga plötu. Klept up menn eru með risa tilkynningu. Aron ætlar að vera með Siri bíl. Sensational Bulge. Við fáum að sjá... er ekki komið eftir miðnætti eða? Það er eftir miðnætti, klukkan er 1. Það er eftir miðnætti. Tjekka á þessi shiti. Chat, reyndið Bulge maður. Fucking hæpið chat upp maður. Hvernig fokkanum ætlaði að sjá þetta á RÚV? Aldrei. Þetta er verið að tala um, þetta er free media. Gísli Margrét, þú veist það sko. Gísli Margrét, þú veist hvað er next up sko. Við erum We're coming for you. Við erum freedom media. Ég get allt sem ég fucking vil. Það er enginn að fara að cancela Aron núna sko. Það er enginn að fara að cancela mér. Það er enginn að fara að reka mig aftur. Ég hef verið rekin oftar en einu sinni, oftar en 2 svar, oftar en 3 svar. Það er búið. Klöptum menn eru uppi sko. Ég ætla að minna ykkur á það. Ég tók hérna freestyle á það. Ég get hendi smá freestyle. Í viðbót, ég ætla að segja við ykkur. Bitch er skipið í skína. Þín tíki með hann að tala í síman. Ég er í smáralind. Við erum farin í haka upp skefinni. Guð bless ykkur. Peace. Klept up. Spread the word out. Segið ykkar. Það verður með besti titsin á Íslandi. Og það kostar. Hún er 1 milljón í dag.